Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heit hammer de Haligbaum vor uns. Ich bin mol gespannt, was uns erwartet. Die komische Pfeifekäpp do, die gehn mer eh schon uff de Sack. Mol gespannt, wie's wird. Viel Spaß. Das Gepfeife do, das regt mich ach schon direkt wieder uff, ne? Un was mich ach uffregt, ich muss jetzt hier an dem Feuerche hocke oder an dem Ort der Gnade, weil wenn ich uffstei, dann schieße die ganze Trottel uff mich druff. Hab ich natürlich ach kee Luscht druff. Gut, wie dem auch sei, mir steie jetzt hier mol uff. Un dann, bevor mer jetzt hier weitermache, hab ich hier unne noch so offene Rechnung. Un zwar, do is irgend so komische Kirch. Ich weiß nur net genau wo. Kennt die sin, kennt awwer ach annere sin, die ich brauch, um den eene komische Turm hier uffzumache. Den hier, glaab ich. Oder war's hier irgendeiner? Ne, der hier war's, ne? Guck mol, das, ach, das is de konvertierte Randturm un das annere is de konvertierte Turm. Ja, do muss also erscht mol einer druff komme, dass es do noch Unterschied gibt. Ich weiß jetzt net so genau, ob das die Kirch hier is. Do is dann so e Trottel un dem müsse mer dann irgendwas gewwe. Ah ne, ich glaab, die hier is es. Un dann, wenn mer das gemacht han, dann kriege mer von dem so Geste, hier, wie in de katholische Kirch, wenn gebetet wird. Un dann kann ich mich vor dene komische Turm do stelle. Un dann geht hoffentlich es Tor uff. Eventuell. Vielleicht. Vielleicht ach net. Awwer mir werre das dann noch feststelle, ob das so is oder net. So, hockt do jetzt der Trottel? Ja, tatsächlich. Guck der an. Dann schwätze mer mol mit dem. Ich muss das dem sei Gärtel do, hä? Tät mich awwer ach störe, wenn der so komisch iwwer die Hänn drüber is. Na gut, so richtig druff leider net, ne? Der steht eher so ab. Ja, bissje. Der Gürtel hat e bissje zu viel Viagra genomme, ne? Back to learn another. Wonderful. You're most welcome to any of my anemic little spells. Ach, jetzt hab ich gar net, was ich dem gewwe muss, ja? Oder wie is das? Friend, I'm afraid my meager sorceries are no match for your generosity. Oh, right. I can tell you what I know about this place. Aha. That should help a bit. You've seen that structure to the north, towering over the water. That's the Academy of Raven. Ja, do ware mer ja schon emol, ne? Where we study glintstone sorceries. Only its doors have been closed for Nee, die sin uff, do sin mer schon längst vorbei an der Geschicht. They wouldn't interfere with the shattering. The Academy cast repelling seals on the east gate leading to the capital. Aha. And the south gate leading here. As you might have guessed, the seals are still active. Ja, awwer das stimmt ja nimmi, ne? Das is ja schon längst überholt. And so I'm stuck here. A fledgling sorcerer with little chance of acquiring. Ja, mach dich mol locker, das kriege mer schon hin. Seals, I'd just popped out. Ja. And now I'm uprooted from my Das is dumm geloff, ne? Emol zum falsche Zeitpunkt aus der Geschichte rausgegange, schon hoscht du für de Rescht von deim Lewe die Arschkart gezoge, ne? Das is halt, wenn mer die Ausgangssperre net beachtet, dann muss mer halt mit de Konsequenz lewe, ne? You've taken an apprenticeship with Sellen. Well, that is something. Sellen was well known. The most promising sorceress in the history of it. I followed her at school. But there may as well have been an ocean between us. But Sellen was expelled from the academy. Och, geh fort. Accused of unthinkable treatment of certain sorcerers. Götzenhexe. Uiuiuiui. Sehr heftig, ja? I still don't believe the accusations. The illustrious Sellen would never do such things. So sieht's nämlich aus, ne? Jetzt passe mer uff. Wette mer, dass er sich jetzt gleich Loch in de Bauch freut, weil ich dem jetzt dene schöne Zauberschlüssel hier geb. Un dann hat er richtig viel Spaß. So. Why not find yourself a glintstone key? Without one, you can't pass through the Ach, jetzt gewwe mer dem noch gar net. Jetzt sagt er uns zuerscht, mer solle eener suche. Un wenn mer das wisse, kenne mer dem den, den mer eh schon han, gewwe. Glintstone key, perhaps, once you've tied up all your loose ends. And I can be very patient. Would you consider donating it to me? I know Ja, awwer wenn das jetzt richtig lang dauert, dann is der vielleicht ach schon tot. Hint of talent for sorcery. Er is bestimmt net unsterblich, oder? Place is at the academy. Na ja, gut, dann gewwe mer dem das Ding, ne? You're willing to give your glintstone Ah ja, gut, ich bin selbstlos. My, oh my. Thank you. Thank you dearly. Gern. Now I can go back to the academy. Auf jeden Fall. To resume my study of glintstone sorcery. Ja, hoffentlich bleibst du diesmal in der Akademie. The very stars. Was krieg ich jetzt davor? Sehr gut. Das hammer nämlich gebraucht. Why, of course. So, und wissen ihr, was jetzt die allergrößte Frechheit is? Wenn ich jetzt hier sag, Zauberei studieren, dann muss ich dem noch Geld davor gebe. Ich geb dem komplett selbstlos meine Schlüssel, ohne was für zu verlange, und zack, so sieht's nämlich aus. Will er wieder Geld han. Solle mer die grad beide kaafe, dann wäre se fort, hä? So, gut. Dann wolle mer schwätze. Ach, schwätze, okay. Kind soul for learning my paltry sorceries. I Ja. never imagined that a bluntstone like myself would have the chance to play teacher. Ja, mir sind selbstlos. Ja, das war's dann wieder, ne? Gut. Jetzt kenne mer nämlich do owwe. Ich glaub, mir müsse hier an das Teil. Und dann du mer emol ums Karree hupse. Und dann bin ich mol gespannt, ob der Shit hier funktioniert, wie ich mir das vorstelle. Ah, ich muss echt e bissel rinkomme jetzt, ne? Also so, wo jetzt noch mol die ganze Taste ware und so, ne? Das is alles, war noch do. Aber nimmi so ganz nah, eher so e bissel fern. Wie ich zum Beispiel mei Fritz hier rufe und alles drum und dran. Mol gespannt, wie das nochher bei de erste Kämpfe funktioniert. Das geht bestimmt wieder bes in die Buchs. So, pass uff. Also, mir lese mol die Nachricht. Möge die Gelehrsamkeit den Weg erleuchten. So, jetzt muss mer erscht mol druff komme, dass mer do 50 Kilometer weit entfernt in der Kirch dem Zauberer irgende Schlüssel gewwe muss, damit mir die Geste der Gelehrsamkeit bekomme. Aber stellt sich raus, das reicht noch net emol. Ich rüste die grad mol aus, wenn ich se finde. Begeisterung, Gelehrsamkeit, so. Das reicht noch net emol aus, stellt sich raus, sondern mer muss auch noch komischer Helm uffziehe. So, und zwar is das das Ding hier? Mir teste das einfach mol. Und hier, so. Und? Nix passiert. Es war wieder kalt. Oh, oh. Guck mol, wie's Gehirn leuchtet, hä? Jetzt bin ich richtig weise und gelehrt. Ja, jetzt reicht's noch, du holst dir doch ins Kreiz, wenn du so stehe bleibst. So, jetzt kenne mer die dappisch Krone nochmol ausziehe und e schöni Mask uffziehe, die blutverschmiert is. Ich glaub, die war's, ne? Ja. Gut. Hätte mer die Geschicht auch schon mol gelöst. Wahrscheinlich total für die Katz, weil mer irgendwas kriege, was mer eh net gebrauche kenne, aber wie is das Sprichwort? Oh, fuck. Der Weg ist das Ziel. Ja gut, das war natürlich. Opfer, ne? Gut. Do kriege mer bestimmt irgende Zauber oder sowas. Das is jetzt aber auch net verkehrt. Zauber kann mer nie genug han. Jetzt wär die Frage, ob mer noch mehr von dene Siegel han, wo mer so komische Zaubergeschiss mache muss, weil ich hab irgendwie im Kopf, dass do noch mehr so Stelle ware, wo mer irgendwie so Statue hat, wo mer was kriege konnt oder so. Haimars Kanone. Uiuiuiui. Haimars Hammer. Oh, die Haimar, die hat's druff gehat, hä? So, stopp. Solle mer mol gucke, was das is, hä? Zaubereie. Hammer hier. Also hier, Haimars Kanone feuert ein explosives magisches Geschoss in einem hohen Bogen ab. Okay. Greift mit einem magischen Großhammer an. Ja, schön. Gut. Wirklich gebrauche kenne mer's net, aber mir nemmen's auf jeden Fall mit. Un mach jetzt hier die Markierung weg. Zack. Un dann gehn mer jetzt wieder hier zurück zu unserm Bämche. Un dann dun mer, würd ich sage, was denn das? War mir doch noch net. Gut, dann dun mer hier an unserm Bämche mol e bissche ufraume, hm? Das werd aa wieder nervig, weil das sieht so aus, als kennt mer do alle Gebotte runnerfalle. Un, als wär das net schon schlimm genug, han ich do jetzt die ganze Flötemeister am Start. Oh, guck mol, das Ding, das hätt ich direkt wieder iwwersieh. Ja, jetzt. Weil, was ich eigentlich mache wollt, ich wollt do dem von do owwe ufs Kreiz hupse. Ja, un es war schon wieder nix, ne? Man hat's gesieh. Gut. Einer is schon mol weg. Bleiwe noch 50 oder so. Gut, der Donner. Das is schon e bissje gefährlich, find ich, weil der is do aa wieder mit seine Schrittche no vorne, ruckzuck hat der e Schrittche zu viel gemacht, der Trottel. So, auf geht's. Jetzt schää von hinne. Jawohl, zack, kann ich en runnerstupse, fertig. Gut. Un was mach ich jetzt mit dem genauso? Ja, das hat net so gut geklappt, ne? So, der letzte Schritt, den kennt er weglosse, ne? Der is nämlich fucking gefährlich. Jawohl. Tschüss. So, Flötemeister. So, do geht's net weiter, sondern hier vielleicht. Ja. So, jetzt müsse mer zuerscht hier vor, tät ich sage. So. Das is jetzt e bissje schlechter geloff, als ich das eigentlich geplant hatt. Aber es hat jo gereicht. Das is auf jeden Fall schon mol gut. So, jetzt müsse mer hier mol s Plänche schmiede. Do hinne is noch was, ne? Dann do unne war noch was. Jetzt is die Frage, wenn mer jetzt hier... Ja, do kenne mer do unne uf der Weggabelung, kenne mer noch dort hochgehe. Das heißt, jetzt gehn mer so erscht mol hier runner. Uh, ach, Armmelzle gibt's do aa noch. Ach. Werd jo als nervischer. Am beschte is, mir gehn jetzt do vor rechts hoch un dann versuche mer hier uf den eene Ast hier zu gehe. Jetzt warte mer, jetzt passe mer uf. Stopp. Gut. So, un zwar. Ah, fuck, do komm ich schon gar net so richtig runner, ne? Shit. Shit, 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 shit. Ah, jo. So, pass uf. Kriegt der do noch schää von hinne seinen Spaß. Gut. So, steig uf. Gut. Erscht mol uf. Nein, nein. Uh, do wär ich fascht wieder runnergepurzelt. Fascht wär ich do wieder runnergepurzelt, ihr Leit. So. Alter, ich mein, müsse die mir jetzt wirklich so uf de Sack gehe, du. Wie komm ich denn jetzt dort am gschickteste hoch? Geht das? Nee, do bin ich doch herkomm, oder net? Jo, do bin ich. Alter, was geht die mir uf de Sack, ey, ohne Scheiß. Un vor allem, was hun die für e Reichweite? Wenn mer uns do uf den dicke Ast runnerfalle losse, vielleicht, so, wenn mer uns do runnerfalle losse. Gut. So. Guck mol, das Ding schnappe mer uns. Das do werre eklig Geschichte, das seh ich jetzt schon. Er is awwer aa groß, du, ne? Ajo, guck der an. Domit han ich jetzt net gerechnet. Mit em Sprung hatt ich gerechnet. Awwer dass er jetzt drei hinterenanner macht, wie so e Jojo. Ach, jetzt kann ich de ganze Scheiß widder mache, vun neiem. Bin ich aa widder ruckzuck runnergepurzelt bei der Geschicht, du. Ja, ne, du wärst fascht schun widder so weit gewes. So. Wär fascht widder in die Buchs gang, das do. Ich glaab, mir hatte uns jetzt hier runnerfalle geloss, ne? So. Das hätte mer aa geklärt. So, jetzt is awwer widder die Frage, wie, ich hatt, glaab ich, gesaat, do unne uff dem große Ascht kenne mer do rechts hoch. Das heißt, dann gehn mer jetzt hier runner. Stark. Ah jo, jetzt fange se schun widder an, do rumzukluschtere. Gut. So, do vorne sin noch so zwee Helde. Also, ich hab jo. Stopp mo. Alter, nee, stopp, stopp. Spring mol weg, du. Nix. Nee. Ach. Wo kam dann die zwett scheiß Ametzel her? So, was ich ewe sage wollt. Ich hab die letschte Woche schön alle Filme aus em Marvel Cinematic Universe geguckt. Bis inklusive Avengers Endgame. Un wo ich jetzt die ganze Ameise so siehe, do denk ich mir, wo is dann bitte de Ant-Man, wenn mer en mol braucht? Ne? Das is widder nämlich genau die Frage, die jetzt hier quasi e Rolle spielt. Knapp. Awwer es hat gereicht. Weil, den kennt mer jetzt natürlich gebrauche bei den scheiß Ameise, du, ne? So. Diesmol müsse mer e bissel cleverer an die Geschichte rangehe. Un das wär schun fascht saudumm gewes. So, die erscht Ameise wär weg. Kommt do noch een? Ja, okay, die is noch e bissel weiter weg. Jetzt flitze mir do mol hoch un dann gucke mir, dass mir die nächschte do aa noch verdruschpelt kriege. So. Gut. Ah, jo, jetzt kommt widder de Hupser. Oder? Hat der mich schun net gesieh? Wie is dann das? Das is awwer... Ach, nee, fuck. Das is awwer ach saumäßig gefährlich, das do. Ohne Scheiß. Ich hab doch e Flakon genomm. Och, fick dich doch, ey. Ach, hopp, was willsch dann du noch mache jetzt? Sin widder die 70.000 Rune fort. So viel tief durchatme kann mer gar net. Ich muss do, glaab ich, jetzt mo hier, wie krieg ich dann den? Wart, so. So, un dann nemme mer den in beide Hänn. Do hab ich e bissel mehr Reichweite, net, dass ich do irgendwie de Berge runnerfalle. So. Do hab ich nämlich echt Schiss. So. Kommt do de nächschte. Nein. Nein. Ja. Gut. Mache mer jetzt hier, wart. So. Den nemm ich schun mol fort. Das is vielleicht ach gar net so dumm fer de unne die scheiß Armmetzel. Wissen er das? Weil do han ich jetzt so e bissel Range Attack, also so um mich drum rum un alles. Das heißt, wenn die dann von hinne komme, dann werre se ach kaputt gemacht. Das wird mir grad recht geschiehe. Die Drecksviecher. Mir renne jetzt einfach do hoch. Mitte rin. Statt nur dabei. Un do hole mer. Nein! Un do hole mer uns zuerscht hier unser Shit un dann, pass uff jetzt, so, zack. So sieht's nämlich aus. So sieht's nämlich aus. So. Un jetzt, pass uff, mei Liewer. Jetzt kriegst du do owwe ach noch dei Schläh ab. Fuck. So. Wo kamen die dann jetzt so schnell her? Es hot so schee agefange. Ach, wenn die wenigstens die Sabbel mit ihrer Scheißflöte halle däte. Un wenn die net so verdammt die Reichweite hätte. Alter, guck mol, wenn mir das doch alles noch abfarme müsse, do sin mir ja iwwermorje noch do. Jetzt sin mir hier runner. Dann gehn mer hier hin. So, zack. Eemol. Zweemol. Reicht. Un jetzt müsse mer hier mol, mir müsse das jetzt hier annerscht mache. Es führt kee Weg dran vorbei. Mir müsse jetzt erscht mol do runnerhupse. So, dann pass uff. So, dann gehst du schun mol weg, du. So. Un jetzt renne mer do hoch. Oh, stopp. Stopp. Nein. Nein. Alter. Warum brauchst du dann immer 5 Johr, bis du mol es Stäbche in die Luft hebst? Du kannst doch einfach zack un fertig. Ich hon kee Luscht, das so langsam zu mache un jede widder einzel kaputt zu druschpele. Weescht was? Jetzt losse mer die. Ach. So. Warum gewwe die iwwerhaupt weißes Fleisch? Was sin das fer Viecher? Jo, runner mit der. So, jetzt geht do die Post ab. So. Tschüss. So, jetzt pass uff. Scheiß Drecksameise, du. Was is denn das? Alter, es werd ja als bleeder, ey. Ah jo, natürlich. Was noch? Hoppala, Leit. Das is doch irgendwie normal, dass du. Jetzt mol ohne Scheiß. Wie oft bin ich denn jetzt schon an dene dumme Ameise gestorb? Also mindestens schon mol fünfmol. Un jetzt nur fünfmol denkt er, so, jetzt mach ich mol komplett neuer Angriff. Un zwar du ich ne einfach mol hochnemme mit meine Greifzähn, du ne anschlabbere un dann schmeiß ich ne de Baam runner. Nee. Stopp. Ey, do kennt ich mich echt uffrege. So. Un normalerweise bin ich immer die Ruh in Person, ne? Ach, wenigstens leise do owwe, naja, das war ja net so aarig, ne? Ach jo, un die Drecksviecher rege mich aach uff. Ah, shit. Stopp. Stopp. Nix. Hör mal uff. So. Weescht, das is halt, wenn die blose Dinger net alle gar kaputt machsch, un dann gehn se dir halt in eener Tour uff de Sack. Is halt schun nervig dann, ne? Hörsch du bal uff? So. Ach, do war de griene Balke widder leer, ne? Deswege is do widder net viel gang allewei. So. Jetzt, un jetzt, um was wette mer dann, wie viel der jetzt gibt? 3000 Rune, hä? Viel mehr werd's net sin. Un dodefür geht er eem dann so uff de Sack. Ah jo. Noch e Schlag, komm. Gott sei Dank. Naja, 6000. Immerhin. Als ob das jetzt so schwer gewes wär. Gesandtenkrone. Ja, die brauche mer natürlich. Gut. Stopp. Hier, Schlabbertränkche. So, wo gehn mer dann jetzt lang? Do ruf müsse mer noch. Was is denn das für Lärm? Alter, wie komme mer dann dort jetzt ruf? Ah, ich deet sage, mir dun mol do vorn die zwee vun de Klipp schubse. So, der erschte is schun mol weg. So, der zwote is aa schun mol weg. Gut. Weil do owwe war doch, mään ich, aa noch so e komisches Item, das mer brauche. Un dann deet ich sage, ah. Ajo. Nee. Och, es is doch so scheiße uff dem Baam, ey. Fall doch gleich beim erschte Mol runner. Ja, guck der's an, was ich für e Speer han un der tut mich mit seim Flädche treffe, ey. So, wo is dann jetzt hier mei Rünche? Ah ja, guck der's an, do unne. Des is natürlich widder die Frage, wie mer do am gschickteste ankomme. Ich find's übrigens ach e bissje blöd, bin ich jetzt mol ganz ehrlich, dass do manche Gegner net gestunt werre, wenn ich do meine R2-Angriff mache bei dene. Och, hopp, ey. Ich weiß jetzt net, wann do der nächste Ort der Gnade kommt. Awwer ich han do jetzt irgendwie kee Luscht mehr druff. Stopp. Tschüss. Jo, awwer das do is halt aa scheiße, ne? Weil do hab ich natürlich jetzt, wie soll ich dann sage, ne? Jo, tschüss. Ne, so kenne die das immer mache. Do däten se mer wenigstens net uff de Sack gehe. So. Jetzt. Ach, wer schießt dann do owwe noch? Das gibt's doch gar net. Komm ich do noch net emol druff, ne? So, jetzt gehn mer do owwe den als erscht kaputt mache. Was kannsch du insammle? Schmetterling. Jo, es is in Ordnung, ey. Guck der doch den Scheiß mol an, wie viel Rotz do angefloh kommt. So. Gehn mer nochmol, obwohl, wart emol, mache mer den zuerscht. So. Stark. So. Ah, jetzt sin mer hier unne bei dene ganze fucking Schmetterlinge. Ach, Schmetterlinge. Ameise. Stopp. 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 So. Oh, Schluss mit Lustig, du. Komm du her. So. Jetzt mache mer do owwe den schun aa noch mol. Einfach, dass er weg is. Dass ich die Rune krieche. Natürlich widder bleed, awwer na ja, gut, komm, pass uff. Jo, vorbei. So. Schön. Schick, ne? Wenn's klappt, is es gut un ansonschte is es halt immer scheiße. So. Jetzt hammer do unne s erschte Mol ufgeraumt. So, jetzt kenne mer hier hochgehe. Das Ding hier hole. So. Un dann ware mer jo bei dem Knilch do. Do ware mer aa noch net. Wart mol. So, stark. Ah jo, do owwe is noch so Glockemeeschter. So, dass do mol Ruh is jetzt. Schmiedestein der Stufe 8 is okay. Dunkelschmiedestein der Stufe 8 wär natürlich schöner gewes, is aa klar. So, wenn mer uns jetzt hier druff falle losse, kenne mer dann hier hochgehe? Ja, stark. So hab ich mer das nämlich gedacht. Ach, das is hier der Ausgangspunkt. Ach du Scheiß. So. Tschüss. So. Gut, jetzt hammer do s erschte Mol e bissje ufgeraumt. Das heißt, das wär fascht in die Buchs gang, ne? So, jetzt müsse mer uns iwwerlehe, wie mer do runnerkomme. Do ware mer jo aa schun emol. Un zwar müsse mer dann hier, Alter. Is doch jetzt bal emol Ruh, ey. Gibt's doch net so was. Wer schießt dann do als noch? Ich seh doch überhaupt niemanden mehr. So, jetzt derf ich do jetzt nur net irgendwie dumm irgendwo runnerfalle. Gut. Der, normal hätte mer jetzt schon wieder e Level, ne, wenn mer net so bleed wäre. Okay, do owwe wird's awwer aa jetzt nochmol eklig. Un Retourrolle is do jetzt net, ne? Also, das is jetzt entweder geil oder scheiße. Stark. Sehr gut. Geht doch. Warum net glei so? So, jetzt müsse mer nur gucke, wie mer do owwe uf das Pilzding druff komme. Ja. Ja. Ja, gut. Redekopf, mein Liebling. Was is das? E bissel komisch, oder? Gut. Wo geht's jetzt weiter? Also hier schon mol net. Do driwwe müsse mer halt aa noch irgendwie hoch. Un ich höre hier Skarabäus. Okay, hier kenne mer hoch. Alter, jetzt stell dir mol vor, du kriegst uf so nem Baumstampf, Stumpf, wie auch immer, kriegst du e Bossgegner, ey. Alter. Deet ich ausraschte. Nicht? Da müsse mer jetzt mol nur noch do links ruf. Weil irgendwo war do noch irgendwie was, han ich gemeent. Ich glaab, von do sin mer runnerkomme, oder wie war das, hä? Nee, awwer uf dene Baumstumpf, do wollte mer noch druff. Ja, ja, ja. Das heeßt, jetzt misst ich wahrscheinlich do owwe ware mer awwer aach noch net, oder? Doch, do ware mer schun emol. Do hammer jo hier, den Typ hammer jo geholt. Ach, do sin mer herkomme, jo, do hammer uns runner uff dene große Baumstumpf falle gelosse. Sag mol, wie war das dann jetzt? Ich han doch jetzt ewe gedacht, ah, do müsse mer do lang. Ich glaab, ich hatt gedacht, mir müsse hier iwwer das schmale Ästche do hochlaafe. Nur, wenn ich mich richtig entsinne, is das net so richtig gang, weil do e Lücke war dazwische. Hier, ne? So, do kenne mer schun mol jetzt so, mer kann natürlich versuche zu springe. Awwer das is mer jetzt ehrlich gesagt e bissje zu gfährlich. Komme mer so? Ja, sehr gut. Also, do komme mer schun mol nuff. So, was geht mit dir ab? Gut. So, do unne is nichts. Do is was. Alter. Ich bin schun widder zu 50 Prozent runnergefall. Ich weeß es hundertprozentig. Un do muss doch noch irgendwo e großi Blum sin, die mer uff de Sack geht. Weescht, un es is jetzt ach net so, als würde die dann irgendwie e kleenes bissje Energie abziehe. Die zieht ja danach gleich widder e ganze Arsch voll ab. So, jetzt würd ich sage, mache mer zuerscht mol dene fort. is so unhöflich, was du do machsch, ey. Steinschwertschlüssel, okay. So, un jetzt gehn mer do owwe die groß Blum kaputt mache. Un wissen er, was ich mache? Jetzt mach ich Trick 17. Un jetzt hol ich mir hier. Wo hammer's dann? Ah, hier. So, jetzt hol ich mir hier mei Schüreise des Todes. Un jetzt rüst ich das nämlich aus. Nix. So, un jetzt pass uff. So, jetzt kann er do nämlich schun mol schää drin hopse un stehe bleiwe un mache. Ah, shit. Stopp. Weg. Weg. So. Ach, noch immer zu frieh. Ja, heert der ach irgendwann nochmol uff, oder wie is das? Och, komm, is doch grad egal jetzt. Spring weg. So, komm, jetzt noch emol. Jawohl, schää. Un jetzt durchgedrickt. Jawohl, do kann er jetzt drin rumhopse. Die Scheißblum. Ja, die Flamme kennt e bissel länger sin, ne? So noch 2 Sekunde länger, wär se kaputt. Alter, guck mol, wie hoch das is. Der Stab, du, der wär doch innerhalb von Sekunde verfloh. Un es werd als mehr. So. Das war jetzt wieder richtig knapp, ne? So, jetzt kenne mer das Ding do wieder ablehe. Wo hammer's? Na. Ja. Un unsere Speer hole mer hier. Gut. Wie geht's denn jetzt weiter? Also ich glaab, hier owwe hammer jetzt zuerscht mol alles abgegrast. Ja. Die Frage, wie mer do runnerkomme. So, die Schmetterlingcher nemme mer mit. Kenne mer hier runnerhupse, ohne irgendwie runnerzufalle? Ja, oder? Jo. Gut. Gehn mer weiter runner, oder? Ich hör hier awwer noch irgendwo so Skarabäus. Es is, ich muss do so e bissel Luft anhalle. Ja, der werd als lauter, der Skarabäus. Der muss jetzt do eigentlich irgendwo sin. Ach, do unne is er, siehn er net. Gut, er is hier jetzt noch e bissel weiter weg. Ah jo, was geht denn do ab? Ah jo, Scharlachfäule mar am Start. Alter. Sa mo, es reicht doch jetzt ach noch emol. Ich muss jetzt, glaab ich, mo hier diesen Heiligschaden, weil ich, warum hab ich denn das überhaupt ausgerüstet? Muss ich jetzt mo austausche. Und zwar hatt ich hier irgendwie einer, der mir Lebensenergie regeneriert. Was für einer war das dann? Hier, nee, nee, nee. Nee. Nein, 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 nein. Nee, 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 nee. Ah, hier. Ganz owwe, ey. Ich bin zu bleed, um das zu sehn, ne? Doch wieder. So. Jetzt kennt mer hier irgendwie durchrenne. Aber ohne Ziel macht das jetzt natürlich wenig Sinn. Ah. Ey, und guck der mol die Reichweite an. Jetzt mol ohne Scheiß. Wow. Ich seh aber jetzt ach net, wie ich uff dene Baam druffkomme soll. Mir kenne do unne uff diese Plattform, ne? Die Frage is, sin mir dann dort in de Fall oder was is dann? Nein! Ich han gedacht, die fliehe über mich drüber. Guck der mol dene Trompete-Heinz an, ey. So, ich hab hier aber wieder so komisches Knistern. Audio. Wo hammer denn Audio? Dieses Knistern, das regt mich uff. Ich muss do jetzt grad nochmol kurz aus dem Spiel raus und nochmol rin. Es tut mir wirklich leid. Also, mir müsse uns jetzt erscht mol überlege, wie mir hier an diesem komische Trompetemeister vorbeikomme. Und wenn mer das gepackt han, dann müsse mer uff den annere Zweig, den blaue Skarabäus hole. Ich weiß zwar jetzt net so genau, ob der was hat, was uns weiterhilft. Aber do gibt's bestimmt auch noch das ein oder andere Item am Start. Und, na, mach schon. Und dann Spiele, komm, auf geht's. Und dann wär nimmo net schlecht, wenn mer dort irgendwo noch e Ort der Gnade finne däte, ne? Weil der letschte Ort der Gnade, der war ja schon e Zeit lang weg. Is die Frage, wie mer jetzt do unne ankomme und unser 95.000 Rune wieder kriege. Ohne dabei druff zu gehe, ne? Das wird nämlich schwer genug werre. Das wird schwer genug werre. Mir tun uff jeden Fall die Fläschcher nochmol umverteile. Das heißt, mei Zaubergedöns, das zieht dene eh net genug ab. Das zieht dene eh net genug ab. Von daher brauche mer dann eher hier e bissje mehr. Und do is alles nix zu hole, ne? Ja, das is natürlich klar gewese. Gut. Stark. So, de erschte hammer schon mol. Zweite hammer aach. Tschüss. Warum kenne die net immer so bleed sin? So, jetzt müsse mir natürlich hier unne Mir müsse jetzt natürlich hier unne an de ganze scheiß Ametzele wieder vorbei. Oder die Alternative wär, mir mache nur die Ameise, die jetzt hier in nächster Nähe sin. Och, hopp, ey, ich hon jetzt echt kee Bock mehr langsam. Also jetzt mol ohne Scheiß, ich hon jetzt wirklich langsam kee Bock mehr. Scheiß Drecksviecher do, ey. Jo, du bisch aa so bleed, ey. Laaf doch noch e Schritt vor, dann treffsch nach. So. Ja, es wär fascht wieder in die Hos gang. Na gut. Jetzt spielt's aa kee Roll mehr. Streifeweiser Fleisch, jo. Is in Ordnung. Alter, was willsch denn do mache, ey? Wenn se vun alle Seite schieße se ihre scheiß Rotz do runner. Seifeblose, die een umbringe, ey. Irgendwann muss ich, glaab ich, nochmol Rune farme gehe. Weil so komm ich jo net uff 150.000 Rune, die ich brauch. Ja, die sin jetzt halt, würd ich sage, e bissje weit weg do owwe, ne? Ja, den do unne will ich halt net, ne? Bogen. Der wär eigentlich aa ganz geil, ne? Bietet natürlich aa 10 hier irgendwas. So, dann rüste mer jetzt mol den Boge aus. Na, die is net getroff, ne? Das war jetzt zu erwarte. Guck der mol an, was die für e Reichweite han. Willsch mer jetzt noch emol sage, dass das net Beschiss is? Mei Idee wär awwer eigentlich gewes, dass se so bleed sin un do runnerfalle, ne? Ah, shit, do kann ich gar net lang. Stopp. Nein. Was han die dann für e Reichweite? Das is doch net normal, das do. Nein, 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 nein. So. So, zurück, springst du bald do drüber. Jetzt stell dich doch net so dran, hau ab. So. Jetzt hole mer hier nochmol de Boge raus. Is awwer e bissje weit, tät ich sage, oder? Noch? Nee, guck mol do. Ja, verschluck dich nur an deiner scheiß Trompet do. Oder Flöt oder was es is. So hab ich frieher in de Grundschule schon immer gehasst, wenn mer Blockflöt gespielt han. Ja, ich konnt jo die, ja, ne? Fall nur runner. Fall nur runner. Wo han ich jetzt ewe eener abgekriet? Egal. Also, was ich sage wollt, ich konnt jo kee Note frieher. Also so, ne, C, D, E, F und so weiter und so fort. So, und hab ich mer immer daheim dann quasi drüber geschribb, was für Note das sin, ne? Ah jo, warum trifft der mich jetzt manchmal, manchmal net? Damit ich, wenn ich dann in de Schul quasi hier spiele muscht, dass ich dann immer wuscht, ah, okay, D, da muss ich das Fläschelche dricke und so weiter und so fort mit de Blockflöt. Gut, das hat aa funktioniert. Jetzt war ich awwer so dumm und hab eemol mei Mapp vergess. Do han ich dann natürlich gehockt. Ah ja, jo, du, Andreas, komm, spiel doch mol vor. Ach, jo, du schon halt, also du net, awwer ja, das geht net, Herr so und so, ich han leider mei Mapp vergess. Tut mer unheimlich leid, awwer es geht jetzt halt wirklich net heit. Und dann, ah ja, nee, das is jo gar kee Problem. Guck mol, du kannsch jo vom Nachbar die Mapp nemme. Do han natürlich die Note net drüber gestann, ne? Do han ich widder do gehockt und han nix uff die Reih gekriet. Gut, ganz so schlimm war's net. Ich war nämlich in der Lage und konnt das Lied quasi auswendig spiele. Das heißt, das hat mir dann so e bissje de Arsch gerettet. Awwer so manche Note wuscht ich dann nimmi so hundertprozentig, ne? Do han ich dann denewe gegriff, awwer jo, do han ich dann nochmol Glick gehat. Awwer, ne? Das sin dann halt immer so die Geschichte. Ach, würden der nur verrecke do driwwe. Und zwar e bissje schneller. Scheen am Gift. Scheen an einem scheene Gift von mir kenne ihr verrecke. Lebsch du als noch do driwwe? Ich glaab, es hackt. Wenn die mich mit ihre Seifeblose verdruschple, dann kriege se von mir ewe Giftpfeilcher in de Arsch geschoss. Kenn ich nix. Ja, scheen noch, was weiß ich, noch 50 oder so, und dann bisch du fort. Ja, do kannsch du nichts dagege mache. Nichts kannsch du dagege mache. Nichts. Ja, du musch deinem sehenden Auges, hasch quasi dem Tod ins Auge geblickt und wuscht genau, was kommt, und konnscht nichts dagege mache. Und das geschieht der ach grad recht. So. Nur, dass mer nochmol drüber gesproche. Arschlächelcher, du. Wo sin dann jetzt eigentlich die ganze Ameise? Wie mach ich das jetzt am beschte? Stopp. Stopp. Hier. So. Ich muss so zwischendurch immer mol so e bissel die Luft anhalle. In der Hoffnung, dass es was hilft. Ah, was e Scheiß, ey. So. Wie mach ich dann das jetzt am beschte? Komme die do hochgeloff, die Ameise? Dann kennt ich grad do uff die warte. Wie is dann das? Geht das? Kriege mer das hin? Ehrlich, oder net, ne? Jetzt wär ich doch fascht schun widder runnergefall, ne? Han er das ewe mitgekriet, wie ich do im Eckelche do drin gehängt han? Han ich schun widder mehr Glick wie Verstand gehat, allewei. Wo sin die annere? Ja, zu weit weg, ne? Um die Grafikkart zu schone, werd's dann nimmi dargestellt. Gut. Das Ding is halt, ich muss die zwei dumme Ameise do mache, sonst komme mer se do unne wieder ins Kreiz ringehupst. Das is doch aa wieder scheiße dann. Guck mol, laaft die do in de Luft. Ewe fascht so ausgeseh, ne? So. Ja, jetzt guck der se an, wie viel Energie ich wieder noch han do owwe. Han ich eigentlich net den annere komische Ring noch am Start? Doch. Gut. So. Dann tät ich sage, gehn mer jetzt do runner. So, jetzt is die Frage, was mer do mit dem Trompetemeeschter mache. Wenn ich jetzt mol ganz, also so richtig, richtig ehrlich bin, wär's mir am liebschte, mir werde dem aach e paar Giftpfeilcher in de Arsch blose. Der is ja awwer vielleicht e bissje weit weg. Na? Is halt e bissje bleed, weil ich kee Energieanzeige von dem Trottel do owwe sieh, ne? Das is awwer aa e Arschkeft. Wissen er, an was mich der do owwe erinnert? Ja, so vielleicht. Kennen er Warehouse 13? Un do gab's jo so e Folge, wo die aach so e komisches Horn hatte. Un wenn mer in das Horn rinblost, das hot quasi alles uffm Weg von dene Schallwelle kaputt gemacht, in Staub zerfalle geloss, irgend so was in der Richtung. Un das war insofern ganz lustig, als dass die das versuchten als Antrieb zu nemme, quasi um irgendwie zum Mond oder in de Weltall oder so zu komme. Da is natürlich in die Buchs gang. Un jedenfalls an das Horn erinnert mich do dem sei Trompetche. Ach, wie, was, was, was? Ich hon ihn schon 50 Mol getroffe un jetzt kriegt er erscht was abgezoge. Was soll denn der Scheiß jetzt? Un der hot do noch so viel Energie, das dauert ja noch 30 Johr, das geht net, das kann ich vergesse. Wie mach ich denn das jetzt am gschickteste? Un jetzt aa nimmi ewig viel Pfeilcher. Wenn das er vergiftet is, is hier schon emol gut. Awwer durchrenne is halt scheiße, ne? Das hammer ewe schon mol festgestellt. Ne? Die 90.000, ja gut, das kann mer jetzt so net vergleiche, ne? Wenn ich die 90.000 Rune von ewe noch hätt, dann hätt ich jetzt die 53.000 net. Awwer theoretisch kennt ich jetzt halt schon wieder Level zusammehole, ne? Das muss mer jetzt hier fairerweise schon sage. So, awwer es führt, jo, ich glaab, es hackt. Awwer es führt jetzt kee Weg dran vorbei. Mir müsse do jetzt wirklich, glaab ich, die Fieß in die Händ nemme un de Abgang mache do runner. Ja, das Fritz is natürlich schon wieder net am Start, das hab ich mir schon wieder gedacht. Do hab ich e Blume do. So. Wow, wow. Ich seh nix, ich seh nix, ich seh nix, ich seh nix. Shit. So, kann der ach senkrecht nach unne schieße? Wie is das? Das wär jetzt nämlich noch die Krönung gewes. Do hätt ich mir wieder e Loch in de Bauch gefreut. Die scheiß Bliemcher, do hätt ich ach gern fort, muss ich jetzt mol ganz ehrlich sage. Einfach, weil se mir halt uff de Sack gehe. Gut, jetzt is awwer natürlich die Frage nach wie vor, was mache mer jetzt mit Odinheld? Un die nächscht Frage wär, ah, hier, wie geht's weiter? Die hätte mer geklärt. Ich will awwer do hoch. Egal wie viel Rune der gibt, die will ich han. Wenn der do owwe so dumm do rumsteht, ne? Wie is dann das? Wenn ich jetzt quasi hingehe un mache hier Do kriegt er awwer nix abgezoge do owwe, ne? Sieh mer den jetzt do irgendwo? Wie is dann der? Muss doch do owwe jetzt stehe. Jo, steht er do owwe. Ah. Nix. Do hinne is er. Nix, do owwe is er doch. Alter, der kann uff mich druff schieße, awwer du bisch zu bleed, um den anzuvisiere. Do kennt ich jetzt schun widder eener zu viel krieche. So, unabhängig davon, mer mischt jetzt gucke, dass mer hier links uff dene Baumstumpf irgendwie druff springe kenne, ne? Alter, jetzt muss ich dene ganze Shitweg widder zurickrenne, ey. Uh, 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 das werd knapp. Das war knapp. Alter, hot er's jetzt irgendwann annomme mit seiner Schießerei. So, mir müssen nämlich do unne uff dene Baumstumpf. Do müssen mir druff. Das heißt, mit annere Worte, mir müssen uns hier gleich irgendwo runnerfalle losse. Hier. Ja, hopp, ey. Was willsch dann du mache, ey? Eens sag ich der, wenn ich do owwe bin, ey, den dun ich sowas von kaputt mache, ey. Warum kann der jetzt do net hochgehe? Das muss mer doch aa erscht mol noch eener verzähle kenne. So, noch e Schlag, zack. Ja, ich muss so e bissel langsam mache, net, dass er do widder so Step noch vorne macht un flutscht dann do de Abhang runner, der Trottel. Uch. Geht doch. Wo kommt das dann jetzt schon widder her? Dass die net eenfach den Anstand han, um abzunippele. Eigentlich jo schon e Frechheit, ne? So. Das Ding is jetzt halt, wo sin dann die drei Hampelmänner do owwe, ne? Die sin halt schon nervig. Uff de annere Seit, wenn ich jetzt wirklich ganz schnell runnerspringe tät, geht links rumlaafe. Also dene Baumstumpf hier runner. Hier dene Baumstumpf runner. Un dann direkt rechts runnerdroppe losse uff dene annere dumme Baumstumpf. Das kennt jo dann vielleicht grad so reiche, dass die mir vielleicht net so richtig stark uff de Keks gehe, sondern nur so e bissje stark. So. Oh, fuck. Oh, Glick gehat. Ja, weescht was, willscht du halt mache? Es is halt eenfach One-Shot. Es is halt wirklich eenfach e fucking One-Shot. Jetzt kennt ich awwer Glick han. dass ich so schnell gestorb bin, dass mei Seele noch owwe leie. Das heißt, wenn das wirklich so wär, dann kennt ich die vielleicht schnappe, kurz in Deckung gehe und dann durchrenne. Das kennt grad so hinhaue. Sieh ich jetzt von do owwe net, ne? Müsse mer gleich mol gucke, wenn mer e bissje näher sin. So, wo is jetzt der anner Trottel gewes? Ach, der is jetzt wieder zu weit weg. Ach, doch, die leie genau do uff de Klipp, ne? Das is richtig geil, weil dort, so wie die dort leie, kann ich dann, ach, das Klick. Kann ich nämlich dann, ach, das Klick, dass ich genau weeß, wo ich gleich runnerhupse muss. Vielleicht. Eventuell. Hoffentlich. Werd eng. So, und jetzt wär die Geschicht, hier durchzurenne. Ich schon uff Springe gedrickt, schon wirklich uff Springe gedrickt. Und wieder uff Springe gedrickt. Ah jo. Ach, das is so Orgelmeister, wo mer do ach ewe owwe hatte. Nur e bissje nerviger, weil der so dumm schieße tut. So. Und der gibt ach nur 6000. Do kennt ich mich jetzt schon wieder uffrege, weil wie viel Rune hat der mich jetzt gekoscht und wie viel Nerve und alles? Und dann gibt der ach nur 6000. Das is jo gar kee Vergleich zu dem annere do hinne, der 6000 gebb hat. Weil der ewe durch sei Position und die scheiß fucking Schießerei do quasi, also, do hab ich jo gar kee Chance gehat. Ne? Verstehn, ne? Scheiß, stopp. So, jetzt darfst du. Stopp, stopp. Nein. Alter. Wer überlegt sich denn bitte so ein Scheiß-Level, ey? Wo mer do wirklich an jedem Rotz direkt runnerfalle kann und alles. Ich mein, also grundsätzlich is das jo jetzt e geile Idee so von der Sach her, ne? Und, kee Ahnung, und is ja schää gemacht so, ne? Aber halt, sag ich jetzt mol, so wie der sich bewegt, dass er sich an keiner Kant feschthalte kann, an jedem Eckelche hänge bleibt, so wie do, ne? Jetzt bleibt er an dem komische Ding do hänge, das kann's jo net sin normal. Ne? Und das is dann natürlich so die Geschicht, wo's dann richtig nervig werd. Das bin ich halt jetzt so der Meinung, wenn ich dann so Level inbaue, was hier in Ordnung is, was ja auch schön is, also vom Leveldesign her, dann mischt ich wenigstens dann halt gucke, dass ich auch so die restliche Spielmechanik so mache, dass mer do jetzt net grad no'm Spiele en neier PC brauch, weil do aus Versehen was in de Monitor gefloh is, zum Beispiel. Ja, do is noch so e Trottel. Was mach ich denn jetzt? Sterbe wahrscheinlich. Ah, der is noch so gleit. Ah. Wie kann mer dann so viel nervische Sache uff eemol hon do driwwe? So, sin mer mol ganz clever. Nemme mer den direkt schun mol in zwee Hänn. Dann schleiche mer do mol e bissje hoch. Awwer siehn er jetzt, wie knapp das jetzt widder is, oder war, ne? Asche des Orakelgesandten. Ach, un der anner lebt sogar noch. Ne? Was e Glick, han ich dene scheiß fucking Zweig genomm. Un wie hat der jetzt überlebt? Alle annere sin tot. Das muss mer jetzt ja also erscht mol noch eener erkläre, ne? Was han mer dann do noch im Inventar an Grünche? Ich hab also die Befürchtung, dass das net ausreiche wird für Level, ne? Jetzt han mer do noch so Slot frei. Was mache mer do jetzt? Was nemme mer dann do mo? Ausdauerregeneration. Ja. Is jetzt die Frage, is das also Heiligschaden, was, oder Heiligschaden, was die mache, oder is das was anneres? Is halt die Frage widder, gehe was, ne? Ein spießendes Horn. Awwer du weescht jetzt halt net, gegen was diese Immunität, Robustheit un Gedöns is, ne? Das is halt widder der Shit an der Geschicht. Zaubereien. Ah, das is alles nichts, was ich irgendwie brauche kann, ne? Heilige Angriffe, ja, awwer es is alles jetzt nix, was. Wär natürlich ach geil, ne? Ja, kä Ahnung, nemm ich das mol, würd ich sage, un dann Eigentlich kennt der jo beim erschte Mol direkt runnerfalle, do. Was muss der jetzt noch vorne uff de Eck hänge bleiwe, ne? Ich bin jetzt wirklich nah genug dran, dass er runnerfällt. Er kennt en jo eigentlich mit dem Speer einfach so runnerschiebe. Das tät jo schun reiche eigentlich, ne? Do owe war ach noch eener, ne? Jo, den hatt ich vorhin iwwersieh. Gut. So, do hinne, die losse mer grad in Ruh. Die gehe uns jetzt net so wirklich uff de Sack. Bei dem tät ich, glaab ich, liewer mei Katana nemme. Stark. So. Jetzt hammer do owe widder die drei Helde un die scheiß Armmetzele. Un jetzt tät ich sage, mache mer das einfach nochmol so. Mir renne do einfach do mol fest, oder versuche do e bissje durch. Das is doch net normal, das do, ey. Alter, ey, das is doch, weesche, das is so, do fällt mir nichts mehr in. Ich hol mir gleich Schnaps, ey. Ich hol mir gleich e Schnaps. Stopp. Soll ich jetzt am beschte zuerscht do hinne dene, heerscht du jetzt bal uff, do. Gleich bin ich do runnergefall. Wett mer. Un was wett mer? So wie der Trottel. Genauso dumm fall ich do gleich aa runner. Aus dem einfache Grund, weil mir das Spiel mei Rune net gönnt. Un schun gar net e weiteres Level zum Ufflevele. So. Gut is. dass mer die von hier owwe krieje. Weescht, un das is halt aach wieder so was, do kennt ich mich halt aach einfach wieder uffrege, ne? Dass se quasi do dann hingehe un nemme dann so e Gegner noch an genau die Stell, der ääne dann aach noch so dumm do runnerschubst dut. Rennsch vielleicht oder irgendwie, kä Ahnung, dass mer do vielleicht net von dene So, kurz ausruhe. Vielleicht noch e Schlabbertränkche rinpfeife. Oh fuck. Ja, weescht, es kommt wieder der Shit von beide Seite. Kann er do runnerblose? Der bleibt doch schun do owwe am Baam hänge, ne? Do tät ich nämlich saan. Hoffe mer, dass dem irgendwann die Puste ausgeht. Dass er dann Schnäpsche trinkt, weil nochmol scheen de Kehlkopf so e bissel zu schmiere, dass er do weiter rinblose kann. Wenn er sich dann umdreht, dann kennt ich em grad von hinne. Aber der macht kä Anstalte, als tät er damit irgendwann nochmol uffheere wolle, ne? Als doch Arschloch. Die Frage, wie weit kann ich do hochgehe, ohne dass ich was abkriege? Ich kennt mer halt vorstelle, dass der Winkel irgendwann so bleed wird, dass ich das. Alternative wär, dass er wieder durch de Baam durchschießt. Ja, das war schon ewe wieder, ne? Alter, und vor allem, wie viel zieht denn ey so dummi Blos ab? Ja, das is jetzt halt echt e Problem für mich, weil ich net weiß, wie ich das jetzt so am geschicktesten mache do owwe. Geht das? Geht das? Geht das? Geht das? Nee. Gott, Dunnerwedder noch emol. Geht net. Scheiße. Ja, brauchsch net weiter zu mache, is zu weit weg. Stopp. Tät em doch nur die scheiß Puscht ausgehe do debei. Wie komm ich denn jetzt wieder an die 150.000 Rune dran? So, kä Ahnung. Am beschte is, den do, den müsse mer halt mache. So, das is schon mol gut. So, jetzt is die Frage, jetzt sin die ganze Ametzle do unne, jetzt muss ich halt warte. Ja, von do hinne kommt nix. Von do vorne aa net. Dann tät ich vielleicht mol kurz warte, bis sich die Ametzle umdrehe. Baamstampf hochgehe, dass ich do vorne wieder die Klippe runnerhupse kann. Ant-Man, hallo, wo bische? Kann ich dene net emol ins Ohr flüstere, dass die, dann tät ich se grad do hochschicke, do kenne se do owwe dene kaputt mache. Die kenne se genauso runnerstupse, wie se mich do immer runnerstupse. So wie die drei Helde do. Wie sieht's denn aus, Männer? Die Ameis wär weit genug. Mischt jetzt eigentlich reiche. Werd die schon reiche, wenn se mich net dumm do runnerstuppt, ne? Das tät jo eigentlich schon reiche. So, wart mol, wo müsse mer dann hier runner? Hier is die Eck, ne? So. Spring, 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 spring. Och, hopp, ey. Was will ich denn do mache? Och, es is doch wohr, ey. Do kann ich doch überhaupt nichts degeje mache. Gar nichts. Ich bin gesprungen, ich bin gehupst, schon irgendwie alles gemacht, was ich hätt kenne irgendwie mache. Un dann werr ich doch nur irgendwie gefickt von dem Spiel. Das macht doch kee Spaß mehr, ey. Jo, stupp ne runner. Was denn sunscht? Ja, es war de falsche Trank, is mir schon klar. Jo, spring noch vorbei, das geht grad noch passe, ey. Un von wo is denn do eigentlich ewe von rechts do noch so komische Schüss kommen? Jetzt bin ich an de gleicher Stell wie ewe, ne? Ich kennt mich so uffrege, ey. 150.000 Rune wieder im Arsch. Ah jo, tot is se, awwer de Angriff werd natürlich noch zu Ende gemacht. Das is mir aach klar, ne? Was denn sunscht? Kee Ahnung. Do war doch noch irgendwo der dappisch Skarabäus, oder is der jetzt irgendwie, hat der sich wieder abgemacht? Jo, sieht so aus, als hätt er sich abgemacht. Ich weeß awwer net, die blaue Skarabäusse, Skarabäe, wie auch immer, die, für was sin die gut? Ich weeß leider net. Och, jetzt hätt mer kenne scheen noch e Level hochgehe un ich kennt mich uffrege. Ja, was is jetzt? Spring, spring, spring. War jetzt aa wieder viel zu knapp, die ganz Geschicht do. So. Kenne mer hier nochmol gucke. Is jetzt awwer net irgendwie noch so irgendwie, nee, ne? Das wär jetzt schon, nee. Gut. So, was mache mer jetzt? Uns weiter uffrege. Hier is awwer aa noch e Item, ne? Oder war das irgendwie Schneeflocke? So, ne? Gut, das is nix Arges, das hat die Blum do gedroppt. Droppt. Gut, der Skarabäus is jetzt erscht mol weg, ne? Dann kenne mer theoretisch hier do ware mer hochgang, genau. Gut, dann kennt mer jetzt theoretisch hier runnergehe. Un dann hier owwe das Ding hole. Verlorene Kriegsasche, naja, gut. Ich bin jetzt mol ganz ehrlich, die 150.000 Rune wäre mer unnerm Strich liewer gewes. So, sonscht is do owwe jetzt awwer nix mehr. Jetzt is die Frage, losse mir uns jetzt hier uff das Karree hier falle? Ja. Un die nächscht Frage is, wie geht's weiter? Hier nochmol uffs Karree. Müsst mer hier mol emol rundlaafe, net, dass mer hier irgendwie e Item noch han. Das wär nämlich so wieder der optimale Punkt, wo ener do uff de Eck, uff de Kant hockt un so. Gut. Wenigstens hammer Ort der Gnade gefunne. Was is das do, ne? Ah jo, bewegt er sich net. Dann wahrscheinlich wieder verkürzt vom Bossgegner. Oh, was bisch dann du für ener? Ja, schlagscht du do heit nochmol druff, oder wie is das? Ja. Sehr schön. Das Gleiche kann ich mit dem annere Held do aa noch mache. Der hat's nämlich aa verdient. So, was hammer hier noch? Goldene Rune 10, alla hopp. Wo geht's do hanne? Unne is en Armmetzle. Ja, tschüss. Ach, der lebt noch. Scheiße. Ja, es is jetzt schon e bissel bleed, muss ich sage, weil der kommt jetzt wahrscheinlich do hoch. Dann gehn mer nochmol runner. Un am liebschte wär's mer, wenn se jetzt so anfange, dass se do grad alle gar runnerkäme, weil wie soll ich dann die sonscht do owwe runnerkriege? Alter, ich krieg das net uff die... Ah ja, genau. So, is der erschte nochmol runnergehupst do. Zack. So, do kann der do aach. Hier, so, zack, so, nochmol. Kommsch jetzt do runnergehupst? Net? Doch, vielleicht, eventuell. Guck mol, do halt der awwer schon gar net so wenig aus, ne? Wobei insgesamt is der jo noch verhältnismäßig friedlebend. Gegenüber dene komische Raweviecher do. So, dovor sin die Raweviecher halt von eenem Backstep-Angriff oder wie mer die Dinger aach immer nenne soll, kaputt. Ach, do is schon der nächschte. Stark. Gut. Un noch eener runnergehupst. Do misst noch eener owwe sin. Ich meen, das ware irgendwie vier Stick. Ich glaab, drei Stick han ich jetzt. Uff jeden Fall war no meiner Zählung noch eener owwe. Mindestens. Jo, was geht mit dir ab? Gut. So, Pilz, alter Reißzahn, Fäulnisfett, alles. Packe mer das? So quasi, so emol geflitzt un zack. Stark. So. Du bischt der Obermacker, oder wie is das? Dann tu mer dich mol af un, ah. Mir wär's jetzt schon ganz lieb gewes, wenn er do mo fortgang wär, wo er mich jetzt wieder ringequetscht hat. Do kennt ich doch wieder eener zu viel krieche. Also mo ohne Scheiß. Statt Miquellas Haligbaum misst's eher Haligbaum der Hölle heeße. Jo. Ich kennt mich so ufrege, ey. Der Level geht mir sowas von uf de Sack, das kann sich kenner vorstelle. Ah, ne, do unne. Do müsse mer halt aa noch über die ganze Dächelcher do flitze. Wahrscheinlich unne müsse mer aa noch mit Dasch. Gut, vielleicht han ich Glick un in der Kirch geht's net weiter. Sonst muss ich jo in der Kirch noch weiter un alles. Ah, do is schon der nächste. Ey, die kenne grad alle gar nur runnergehupst komme. Das wär mir grad recht. Also, so sozial sin se dann aber aa mol wieder net, ne? Ah jo. Ah, natürlich. Ah ja, was noch? Is mir schon klar gewes, ne? Ganz ehrlich, ihr Leit, das do regt mich jetzt tierisch uf. Ich stuppe se eenach noch immer erunner, ey, als wär's net schon nervig genug. Ach, halt die Sabbel do. Wenn ich mich mit dir unnerhalle will, sag ich der schon Bescheid. So, komm, du als Nächster, du, zack. Jo, komm, mir gehn mol ruf. Aha. Du Arschkreis, bleib hier unne. So. Dass ihr do mol Ruh gewwe jetzt. Was kriege mer do? Perl, Drachen, Talisman plus zwei. Alla hopp. So, was mache mer mit dir do unne, du Trottel? Is e bissel hoch zum Runnerhupse, oder wie is das, hä? Hallo. Kuckuck. Was jetzt? Ja, wenn ich jetzt wieder runnerhupse, is do wieder Scheißdreck jetzt. Tschüss. Arsch. Ja, langsam dun ich do wirklich die, wie nenne mer das dann jetzt? Die Contenance verliere. So, jetzt mischt ich hier uff dene, hier. Knapp. Ich heer do irgendjemand Krach mache, ne? Ich hab, oh fuck. Nein. Spring, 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 spring weiter, spring weiter. Nee, spring weiter. Stopp. Nein. Fuck. Drecksviecher. Ach, is doch wohr. Was willsch denn du noch anneres sahn, als dass Drecksviecher sin? So, was das? Oh, jetzt? Es war jetzt wieder für nix, oder was, dass ich do hochgeloff bin? Ja, do macht doch awwer noch irgendeiner Krach, ne? Heere ihr das? Ja gut, dann tät ich sage, gehn mer do hinne runner, oder wie is das? Ach, do owwe hockt der. Pass mol uff. Kommsch du her? Machsch du das für mich, hä? Komm rüber. Komm ruf, do, hopp. Ei, komm doch jetzt do her. Ach, du bisch doch ach en Trottel, ey. Jo, dann halt net. Ah jo. Wo kommt der Shit jetzt wieder her? Aha, do unne is se. Die Trulla. Ja, das is jetzt irgendwie alles bissje bleed, du, ne? Wie sieht das aus? Nein! Ach, das sin aa noch zwee von dene Drecksviecher. Stopp. So. Den is schun mol weg, do. Geht mit dir ab. Ah jo. Schää Feier. Normal misst die direkt kaputt sin bei dem Feier, do. Jo, Scharlachfäule, das brauch ich natürlich. So. Gut. Jetzt tät ich saan, geh mer do hoch. Der hot jo aa uff mich gewart. Der soll jo net fer umsunscht warte. Misst mer nur gucke, wie mer do owwe rinkomme, ohne dass mer hier direkt Ah jo. Nein, nein, nein. Och, hopp, ey. Wo kommt der dann jetzt wieder her? Un warum der fucking Sound schun widder so knistere dut, weeß ich aa net. Kä Ahnung. Mache mer die? Jo, hopp, die mache mer. Es is doch Scheißdreck, ey. Jetzt kommt er uff emol do runnergehupst, ne? Das hat er jetzt die letschte 20 Mol net gemacht, awwer jetzt macht er's halt emol. Ah jo, Gott, warum dann net, ne? Was is denn das für e Angriff? Den hab ich jo quasi so fascht noch nie benutzt. Der, jetzt kommt der net runnergehupst, ne? Hauptsach die 20 Mol vorher aa net. Awwer jetzt dann natürlich, ne? Eigentlich, oh, ware mer jo schun emol, do kenne mer jo aa gleich direkt do runnergehe, ne? Ah jo, wo kommt der dann jetzt widder her? Runner mit der. Do war doch aa noch irgendwo so eener. So. Tschüss. Jo, so Rotz brauch ich net. Schmiedstein der Stufe 8, do hab ich genug. Was mach ich denn jetzt? Das is doch Scheißdreck, ey. Alter. So. Hol dir das Ding do mo. Gut. Langsam vergeht em doch schun so e bissel die Luscht, muss ich jetzt mol ganz ehrlich sage. Gut, vun do owwe sin mer jo runnerkomme, ne? Do war jetzt nix mehr. Gut. Stark. Gut, das is natürlich net schlecht. Uralter Dunkeldrachenschmiedestein wär mer awwer liewer gewes. Gut. Wie sieht's do aus? Do gibt's nix, ne? Ah, doch, Leiter runner. Okay. Die han ich ewe net gesieh. Stopp, stopp, stopp. So. Ja, un das macht dene nix aus. Das is doch jetzt aa widder Beschiss. Dunkelschmiedestein der Stufe 8 is immerhin besser wie die annere Dinger. Un dann tät ich sage, renn ich jetzt äfach mol do rüwwer. Schnapp mer hier das Ding. Un pflanz mich do gleich mol an. Uff de annere Seit, mir müsste uns hier noch net hinhocke, ne? Awwer die Blume do unne, die gehn mer jetzt schun e bissel uff de Keks. Die mach ich jetzt noch weg, do. Die gehn mer schun e bissel uff de Keks, die Blume do unne. So net. Kann ich hier jetzt gleich runnerhupse? Wie is dann das? Es tät jetzt theoretisch gehe. So. Nemme mer do noch so Schlabbertränkche. Bluster, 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 wer blustert aus deinem... Nee, Knusper, Knusper, Knäus, wer knuspert aus deinem Häuschen? Bluster, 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 wer blustert aus deinem Blümche? So. Schön. Dann gehn mir die nämlich aa schun mol net uff de Sack meh. Jo, das Dumme is jetzt halt, wenn ich mich do vorne an dieses Lagerfeuerche do hocke, dann dun se mer wieder alle gar uff de Keks gehn, ne? Uff de annere Seit han ich awwer natürlich aa kee Tränkcher meh. Das heeßt, so die ganz mega viel Optione han ich jetzt aa wieder emol nimmi, ne? Do ware mer. So, dann sin mer do rüwwer. Ja, gut, ne? Die mischt mer halt hier. Ah jo, du, natürlich. Der schießt direkt do ruff, natürlich. Wo soll er denn sunscht anne schieße, ne? Das wär de Biescht. Ach, ich weeß net. Wo is die dritt Ameis? Do war noch e dritti, oder net? Ah, die is do hinne. Ah! Fuck, war das knapp. Shit, war das knapp. Puh, das is so gefehlt, ey. Do wär's wieder in die Buchs gang, das do. Jetzt hammer natürlich wieder nichts mehr. Kee Magie mehr. Das is Skarabäus, ne? Heere es. So, do war do noch eener. Dunkelschmiedestein der Stufe 9. Das is gut. Das is sehr gut. Och. Sa mol, hält das Vieh so viel aus? Das kann ich fascht gar net glaawe. Ja, du, der wär's mir grad am liebschte, wenn er runnerfalle tät, wenn ich jetzt mol ganz ehrlich bin, ne? Das werd dem relativ egal sin, hä? Eieiei, wo kommt denn das jetzt wieder her? Jetzt tät ich jo saan, wär's jetzt ausrüstungstechnisch wahrscheinlich jo am beschte, wenn mer jetzt irgendwie so e Hammer wieder raushole täte, ne? Der is natürlich aa net hochgelevelt un nix, ne? Mir wär's ganz lieb, wenn du net runnerfalle deetsch. Nur mol so am Rande. So, jetzt is die Frage, was mache mer jetzt do vorne? Mir wär das am liebschte, wenn er do rin käm zum Kämpfe, dass ich net do owwe druff rumstehe misst. Alter, wo kommt denn der her? Guck mol, die Schneck sieht ach eher aus wie Schlang, oder net? Hopp, ey, do versteckt er sich hinnerm Baam, ey, un kommt dann runnergehupst. Do kennscht doch eener zu viel krieche. Geh mer mol in die Tafelrund fest, dann tun mer den Hammer mol e bissel uflevele. Mir hon jo normalerweise noch e paar Schmiedestein un Gedöns. Weil die komische Kristalldinger, do brauche mer natürlich e Hämmerche. Is jetzt die Frage, was für eener mir do uflevele un mit was. Ach. Gut, mir hon jo eh jetzt kee Rune, ne? Das heißt, mir mischt jetzt erscht mol hier. Tun mer mol een verkaafe. Irgendwo kenne mer doch ach so Shit kaafe. Wo is denn das? Das mischt dann hier sin, hä? Hier, deet ich sage, ne? Kaufen. Kaufe mer mol 10. Schadet jo nix. Natürlich die nächscht Frage, ob mer jetzt wirklich den Hammer do uflevele oder ob mer net irgendwie vielleicht noch annere Option hätte, hammermäßig. Wär natürlich geil, wenn mer noch so quasi so Bosswaffe-Hammer hätte, ne? Nee, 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 Hellebarde. Gut, gigantische weiß ich jetzt net, ne? Hier, Kriegshammer. Geschwungene Großkeule. Ziegelhammer. Natürlich geil uff Stärke. Zelebrantenschädel. Großsterne. Löst Blutverlust aus. Das wär natürlich ziemlich geil, das muss mer schon sagen. Was braucht der? Schmiedestein. Die brauche alle gar Schmiedesteine, ne? Ja, dieses Langhorn net, ne? 10 Kilo, 8, 10, 12,5, 10. Ja, ich weiß net, do wär der jo schon fascht am beschte, ne? Brauche mer jetzt Schmiedestein der Stufe 2. Stopp. Ja, gut, is egal. Hier, Inventar, dann tun mer noch so. Wo hammer's dann? Wo hammer's dann? Wo hammer's dann? Hier. Kenne mer do noch so eens nemme? Un dann gehn mer nochmol zu dem annere Mädche. Und zwar brauche mer jetzt Zweier. Nemme mer mol 10. Mir losse das mol. Weil ich jetzt net weiß, was mir als nächstes brauche. So, ausrüstungstechnisch, das heißt, dene Hammer lege mer mol weg und nemme den in die Hand. Also, du kannsch jetzt wieder net knuppe. Ach, die kennte grad nebenanner stehe, da misst ich net immer hin und her laafe. Back already, no matter. Guck mol, hat genau gepasst, ne? Bräucht mer Schmiedestein der Stufe 3. Zwar fünf Stück mindestens. Komm, e Level mache mer auf jede Fall noch. Ich weiß halt net, wie viel das dann letztlich macht, also ausmacht. Weil diese komische, ach, die komische Kristalldinger, die sin halt schon sehr nervig, um's ganz höflich auszudricke. Back already, no matter. So, jetzt brauche mer der Stufe 4. Ah, nee, jetzt ha'mer net genug Geld. Ja, das mit dem Geld, das... Stopp. Das mit dem Geld, das kriege mer hier kompensiert, das is kee Thema. Nemme mer mol so een, hä? So. So. Stark. Plus 15. Ja, do ha'mer ja noch e paar, ne? Wenn net. Ja, es reicht jetzt ach mol. Hopp. Es geht do noch ab. Hammer net. Ah, gehn mer wieder retour. Wart mol hier. Vermutlich. Ja. Gut, Rolle funktioniert noch. Wo war denn das? Ach nee, mir sin runnergehupst, han die Armetzele kaputt gemacht und dann sin mer quasi unne durchgang, ne? Jo, natürlich. Is natürlich wieder die Frage, wie mer das jetzt am gschickteste mache. So hatte mer's ewe gemacht gehat, genau. So war's. So. Gut. Un jetzt wär nämlich so der Punkt, wo mer sahn tät, mir hole uns zuerscht mol unser Rune. So, dann. Hupse mer do mol rin. Was is das? Gut. Dann misst mer das Ding hier wahrscheinlich in zwee Händ nemme, ne? Sag mol, kenne mir do eigentlich e Kriegsasche drüber ziehe? Ja gut, hier jetzt natürlich net. Schad. So. Shit. Kommst du do rin? Wie geht denn das? Ja, wie machst du das? Wer? Un jetzt awwer. Ja. Wow. Das mit dem Schieße kennt er sich spare. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Komm nur her. Auf geht's. Zeig mol, was du kannsch. Alter, du legsch jo Tempo an de Dag, das is jo nimmi normal, ey. Nee. Schießt der jetzt durch die Wand durch? Nee. Wär jo noch geiler gewes. Alter, wo kommt der dann jetzt her wieder? Ajo. Geh mir jetzt net uff de Keks do unne. Ja, mach, hopp, ich bin weg. Shit. Ach, hopp, ey. Ach, guck der die eklische Viecher doch ach schun emol an, ey. Do hosch doch direkt, gell, Luscht, wenn du die nur schun siehsch. Warum hab ich's net glei so gemacht? Och, ich kennt mich so ufrege, ey. Ajo. So, noch irgendwo so scheiß Drecksschneck oder was? Ganz ehrlich, das ganze Level do macht mir null Spaß. Ach, geht mer doch aus em Weg. Hier synchron. Ach, ey, guck der die Drecksviecher doch immer an, ey. Das is doch net normal. Wie steht's dann bei Deutschland? Ja, 0:0. Das passt awwer. So, jetzt awwer mo ohne Scheiß. Also, do hommer e Schneckche. So. Das is schun mol gut. So, jetzt hammer do aa noch e Schneckche. So. Alter, ey, wie mer sich so en Scheiß iwwerlehe kann. Außerdem is do irgendwo Skarabäus, ich heer net doch. Rüberhupse kann ich do jetzt awwer net, oder? Wie is das? Fuck. Ja, awwer wo is jetzt der Skarabäus? Ja, jetzt han ich do extra den Hammer uffgelevelt, den hätt ich gar net gebraucht. Das is natürlich aa widder ärgerlich. So. Awwer ich hätt doch jetzt, wie gsaat, do noch so Skarabäus. Der misst jetzt eigentlich hier irgendwo in de Näh sin. Ziemlich unmittelbar, so laut wie der is. Vielleicht hier uffm Dach? Nur für Notfall. Nö, do is nix, ne? Do könne mer her. Der muss do ziemlich genau hier jetzt irgendwo sin, ne? Awwer ich, höchstens, dass er quasi hier irgendwo drin. Guck mol, du, was is denn das? Schad. Ah, die Nenne. Drecksau, wo er sich do verstecke dut. Jetzt weeß ich awwer natürlich net, wie ich do drin komme. Sag mol, do is doch jetzt die Leiter, die is doch net umsunscht do. Ja, ich weeß jetzt net. Gut, awwer das is ach nur e Roter un die Rote, erschtens mol weeß ich net so genau, für was die do sin un zweitens mol han ich von dene noch nie was Ordentliches kriet. So. Schön. Stark. Ah, shit. Den han ich net gesieh, allewei. Den han ich net gesieh. So. So. Ah, doch. Do is ach noch eener. Gut. Smaragd, Bernstein, Medaillon plus zwo. Gucke mer uns an. Erhöht die maximale Ausdauer erheblich. Is natürlich net schlecht, ne? Mir hatte doch noch so Drache-Talisman. Genau, du das. Erhöht Resistenz gegen nicht körperlichen Schaden erheblich. Is natürlich aa net schlecht. Mir tausche das hier nochmol aus. Geht das hier. So. Gut, hier ging's jetzt awwer erscht mol net weiter. Ach, jetzt weiß ich ach, warum hier Leiter is, dass ich hier von dem Innenhof wieder quasi, ne? Gut, owe ware mer, das heißt, jetzt ging's hier weiter. Ah, fuck. Fascht. Ja. Hot er jetzt awwer widder gesieh, wie er sich do im letschte Eckelche versteckelt hot. Das is doch alles, das is doch net normal, so was. Ja, ich. Oh, wow. Fuck. War widder viel zu knapp, das do. Ich wollt eigentlich hier nur mol hier e bissje um die Eck gucke, ob do irgendwo noch Gegner is. Ah, ich weeß halt net, für was dieses rote Shit-Gedöns is, ne? So, jetzt pass uff, do sin mer jo lang kumm un do ware mer noch net. Was is des für e Drecksvieh do? Dut der do bete, oder wie is des, hä? Gut. So, do ging's theoretisch raus. Stellt sich so e bissel die Frage, was uns das bringt. Weil steht jetzt do so net so wirklich viel, ne? Na ja, komm, so weit is er jetzt net weg. So. Komm, nimm das annere Schwertche in die Hand. Ah jo, jetzt kommen se beide. So hab ich mir das vorgestellt. Alter. So hab ich mir das net vorgestellt. Ach, ihr Leit. So, Nummer 1. Nummer 2. Kenne mer hier mol kurz um die Eck gehe? So. So, wie ging's denn jetzt hier nochmol weiter? Mir sin jetzt hier rüber gehupst, ne? Knapp, awwer gepackt. So, dann nix. Genau, dann sin mer hier runnergehupst, wo der anner jetzt schun anne is. Gut. So, un dann sin mer hier drin. Genau, so hat mer das gemacht. So, un jetzt auf ein Neues. Wie is dann das jetzt hier mit dene zwee Helde do? Komm, du, zack. Das muscht du doch packe. Jawohl. Nee. Ach, jetzt hun ich kee Pfeile mehr am Start, ne? Das is natürlich aa wieder bitter. Jo, goldener Pfeil, alla hopp. Eigentlich tät ich lieber hier de goldene Pfeil anmache. Genau. So, jetzt hole mer hier wieder unser Schwertche. Komm noch e bissel ruff do, hopp. Nix. Das is awwer ach e Beschiss, ey. Das is, ey, so Ding un er zieht mer 90 Prozent vun meiner Energie ab. Alter. Wie viel halt dann der aus? Normal is das jo ach net, oder? Was is dann das für e Angriff ewe gewes, wo er mer quasi 99 Prozent vun meiner Energie abgezoge hat? Ach so, stopp. Safety first. Der is schon fascht wieder in die Buchs gegange un er is gesieh. So. Gut. Dann do niwwer. So, dann renne mer do grad emol derch. So, nur mol so e bissje ufgeraumt do. Schää vun hinne? Jawohl. So gfällt mer das. Gut. So. Is die Frage, was mer hier am gschickteste mache. Was will ich dann jetzt do dazu noch sage, hä? Durch die Säul durch, mich hinne runnergeschubst. Do muss ich doch sage, dass das Spiel se nimmi alle hot. Das kann mer jetzt ja ach langsam nimmi scheen redde, so was. Das is halt einfach nur schlampig dann implementiert. Ja, entweder ich han do jetzt e Wand oder ich han kee Wand do. Wenn ich do jetzt e Wand han un dann is das halt ach einfach e Wand. Fertig. Ah jo. Das falsche Fläschelche getrunk. Das regt mich schon e bissel uff, do. Ich hatt eigentlich gedacht, ihr bleiwe owwe. Was soll ich dann do unne mit eich? Ich kann owwe schon nix mit eich anfange. So. Pass uff. Ja, do schon wie scheen, widder schee von hinne jetzt. Pass uff, do, zack. Genau. Stark. So, komm her. Was is denn jetzt an dene scheiß Eier? Kann mer jetzt net irgendwie mol vorbeilaafe, driwwer hupse irgendwie? Do muss ich jetzt hinne dran stehe bleiwe. Kann ich mol Schritt hoch mache. Ja, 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 ja. Also die Taktik ewe, die war ja eigentlich schon so mit die bescht, dass ich einfach do mol die Fieß in die Händ nemme. So. Und der anner Trottel. Ah jo. Komm her. War jetzt aa schon widder fucking knapp, ne? Ich will's dir nur gesagt han. Das war jetzt nämlich schon zu, sa mer mo, 75 Prozent in die Buchs gang ewe. So, gut, dann gehn mer do runner mo gucke. Do war aa noch was. Schmiedstein 8, ja, naja. Oh fuck, die hätt ich jetzt fascht vergesse. Ja. Ja, Trottel. So, do war noch so einer, der do rumhupst, oder is do nix? Wie is denn das? Ah, do is de Uffzug, hä? Das werd der dappisch Uffzug sin, wo ewe net gang is. Unner Garantie, pass mol uff. Jo. Wär natürlich, ja, was is jetzt? Wär natürlich die Frage, do owwe war awwer, mään ich, nix mehr, wo mer hier irgendwie hole mischte, han mischte, wie auch immer. Gut, das is ganz gut. Uff der eener Seit, weil mer dann relativ schnell hier unne sin. Uff der annerer Seit muss ich jetzt sage, das is natürlich insofern e ungünstiger Spot, weil do natürlich direkt die dumme Zauberer sin, die mähne, sie mischte, ne? Ihr wisse, was ich mähne. Sieht das nur Endgegner aus? Wie is denn das? Schon so e bissje, ne? Ja, ehrlich. Shit. Ja gut, is das hinne de In- oder de Ausgang? So. Loretta, pass uff. Schon der dut de Kolleg geschickt, mit dem kann ich dich unnerhalle. Nee, loss deine Shit weg. Jo, natürlich, do kam er widder, de 99 Prozent Angriff. So, eigentlich mischt das doch jetzt zu packe sin, do. Das Dumme is, das war mit Sicherheit nur quasi de Warmmach-Gegner sozusagen. Hat awwer doch relativ viel Rune gebrung, find ich, oder? 240.000, das war jetzt net so der Gegner. Also jetzt mol ohne Scheiß, do ware do owwe die Ameise, ware schwieriger wie der Bossgegner do grad. Just saying. So, jetzt zeig mol her, du. Und zwar Weisheit brauche mer uff 25. Dass mer die Zauber nemme kenne. Dann kommt als nächstes arkane Energie uff 40. Un dann müsse mer mol gucke. Bin ich mer fascht schun e bissje unsicher. War das Geist oder war das Weisheit? Awwer ich meen, das war Weisheit. Un so, un dann müsse mer hier, Geschick müsse mer uff 40 noch bringe. Arkane Energie uff 40 un dann, jo, schaue mer mol. Jetzt kenne mer nämlich hier, wart mol, Inventar, Zauber. Jetzt hammer hier nämlich ach widder deutlich mehr Optione, ne? Hier, de Hammer hammer. Was hammer dann noch? Steinsprenger. Riesige Explosion aus. Uiuiuiui. Ja, gut, das is mer jetzt e bissje heftig, du, ne? Awwer hier, do war jo das Interessante. Was war hier? Glaube. Ach, shit, war's doch Glaube. Ah. Schun gedacht, es wär Weisheit gewes. Ja, Glaube hammer natürlich ach quasi nix. Wie viel brauche mer do? Ja, schwarz-weiß jetzt. Stopp. Ach, mit dem Menü, do komm ich schwer gar net warm. 12, 15, 14, 13, 11. Alles scheiße. Euch. Okay, steckt den Bereich. Das wär halt geil, ne? Das wär halt wirklich geil. Ja, gut. Jo, wenn ich das gewusst hätt, hätt ich's halt direkt in arkane Energie gesteckt. Awwer ach hohe Leiter, ne? Wenn ich die glei widder hochkrabbele muss, do hab ich awwer ach kee Luscht druff. Es is wahrscheinlich schneller, sich owwe an de Ort der Gnade zu teleportiere, statt die Leiter zu laafe. Wenn ma ganz ehrlich is. Aha. Ja. Ich wär durchaus geneigt auszuprobiere, wo der hingeht. Awwer do sin ja ach noch Treppe. Guck mol hier. Uralter Drachenschmiedestein. Das is schun geil. Also will ich mich gar net beschwere. Ich hätt awwer gern so e Dunkeldrachenschmiedestein. Warum? Derft offensichtlich sin. So, dann hier, Uffzug, ne? Runner, uff, runner. Okay. Weit? Net so weit? Ja, doch. Jo, na ja, gut. Ich hatt schun höhere Uffzüge, awwer es war jetzt aach net grad Katzesprung. So. Stütze des Haligbaums. Dann zeig mol, was du zu stütze hosch. Ach, unne Ort der Gnade, is natürlich aach schön. Un was is vorm Ort der Gnade? Dappischer Kriecher. Was gibt das, wenn's fertig is? Nö, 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 nö. So hän mir net gewettet. Nix gibt's. So. Wie mer e Maus so laut kloppe kann, ne? Eigentlich schun peinlich. So, gucke mer uns so an, ne? Nee, oder? Nee, oh, nee, brauche mer net. Brauche mer net, mir sin noch fit. Fit wie e Turnschuh. Gut, was geht unne ab? Ach, sin do jetzt lauter vun dene Trottel oder was? Eener hätt gereicht. Jawohl. Direkt mol 1500 abgedruspelt, do. Geh mol do rin. Do kenne die, do. So, do komme se bestimmt glei do ringehupst, ne? Oder? Dann bräuch ich net rausgehe. Ja, dann geh ich halt wieder raus. Wissen ihr, was ich do dran jetzt net verstehe? Ich hab hier meine, jo, die sagen immer R2-Angriff, ich spiele mit Maus und Tastatur, ich hab kee R2, aber den schwere Angriff, den hab ich hier gemacht ewe und er hat en halt ewe net gemacht. Und das versteh ich net, weil ich hatt jo davor extra ufgefüllt, ne? So, da kann der sei Trompeterei, kann der nämlich grad mol bleibe losse. Ach komm, ich geh do zuerscht mol do rin. Kann ich zuerscht nochmol do Hallo sahn. So. Gut. So, hier wär Ammo weg, do. So, do kommt do noch so Held. Nix gibt's. Ich glaab, es geht los. So. Gut. Jetzt hammer do unne noch eener rumhupse. Eher hocke, schlofe, wie auch immer. Dann tät ich sahn, ramme mer dem es Schwert ins Kreiz und stupsen en runner. So. Wie sieht's do aus? Gibt's do was zu hole? Sieht net so aus. Ja, do links hockt eener, okay. Alter, was hat der Schwinger druff, hä? Hat em jetzt net viel gebrungen, aber guck mol, was der mir abgezoge hat. Das is schon ordentlich gewes. Na, bleib doch hocke. Wär viel angenehmer gewes, wenn du hocke geblibb wärsch. Ich meen, mer muss natürlich schon ach fairerweise sahn, is schon natürlich immer was rumzumotze. Stark. So, und wo is de Skarabäus am Start? Wissen ihr, was ich gern mache tät? Ich tät do gern uff den Baumstumpf druff springe. Huch. Tät do gern hochlaafe und gucke, ob ich dann das Türmche rin kann. Geil. Geil, ey, das hab ich ganz allee gefunne. Miquellas Ritterschwert. Stark. Uh, uh, uh. Das geht aber ach tief runner, du, hä? Das is jetzt halt insofern blöd, wenn ich ehrlich bin, als dass ich, aha. Sowas koscht halt dann schon Nerve, ne? So, was han er so halt getrippt? Mir kennen jetzt e bissel verzähle. Das dauert jetzt 3, 4 Minute, bis der do hochgeklettert is. Also von doher, lehnt mol los, was er halt alles erlebt han, ne? Was er Scheenes getrippt han. Lang geschlof, gut gefrühstückt, hoffentlich. Morje kenne er ach nochmol ausschlofe vielleicht. Morje is übrigens kee Tennis, ne? Pingschte is kee Tennis. Von doher kann ich ach ausschlofe. Oh fuck. So. Ja, wo is denn jetzt der Skarabäus? Alter. Was is denn das? Wie soll ich denn dort ankomme? Ja, das gucke mir uns mol von unne an, glaub ich. Oder? Meen schon. So, war mer ewe, ne? Jo, genau, do war owwe der Held. Ah, den tun mer wieder schee von hinne. Kriege mer hin. Gut. Gut, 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 gut. So, Treppe. Sehr gut, dann kann ich nämlich wieder zurückgehe. Wo kommt der Tote do her? War ich doch schon emol. Do war ich doch noch net. Oh fuck. Jo. Nix gibt's. Wow, das war knapp, ne? Hon er's gsehe, allewei? Ach, jetzt fällt er runner, der Trottel. So. Wär das nämlich aa mol geklärt. Ach, do is noch so einer. Fuck. Ja, do is noch einer, ne? Ach, guck mol, was hawwe mer dann do? Schää im letschte Eckelche. Awwer alles nur normale Schmiedesteine, ne? Wenn's jetzt wenigstens mol Dunkelschmiedestein wär. Awwer alles nur normale Schmiedesteine. Das find ich schon e bissje enttäuschend, muss ich halt sage. Oh fuck. So. Gut, do hammer genug. Do Steinschwertschlüssel, zack. Hammer hier. Drüsche. Kriege mer do. Ufmache. Dreifache Lichtringe. Urlaub. Das erinnert mich so e bissje an die komische, aha. Was machsch dann du do unne? Hups grad hinne runner. Das erinnert mich so e bissje an die komische Flötespieler mit ihre 50.000 Blose, die se do rausjagen. So, awwer den Skarabäus hab ich schon immer net gefunne, ne? Nur, dass mer mol drüber gesproche. Ja, do owe kennt der sin. Seh ich jetzt net so genau. Guckt der in mei Richtung? Ich glaab schon, ne? Alter, do is jo noch so eener. Das hätt ich mir annerscht gewünscht, wenn ich ganz ehrlich bin. Ja, nee. Nee, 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 nee. Nein. Behalt doch deine Scheiß. Ich will den net. Ah jo, un er is widder gesieh, durch die Wand durch. Net nur so e bissje, so richtig durch die Wand durch. Ach, Blutverlust gibt der Shit aa noch. So, was kommt der nächste? Angehupst. Kann ich genauso wenig gebrauche. Ah jo. So. Kann er jetzt widder do versuche, do hochzukomme? Geht er das an, hä? Jo. Fall du net aa noch runner, du Trottel, ey. Ja, es is halt einfach alles e knapp Geschicht in dem Level do. Net, dass mer mol sage kennt, ah jo, do is Luft oder so, nix, ne? Jetzt aa widder die Geschicht, ne? Is uff der anner Seit von der Säul is jo alleweje noch was irgendwie itemmäßig zu hole. Ja, mir gehe se erscht mol do runner gucke. Werd jetzt hoffentlich nix mehr sin. Okay, das Ding hole mer schun emol. Awwer ich weeß net, wo dieser Skarabäus sin soll. Ich mein, viel lauter kann er jetzt wirklich net mehr sin. Awwer ich seh en hier nirgends. Nein! Och, du bisch doch so dumm, wie du lang bisch, ey. Warum hupst der dann do jetzt runner? Och, un die Viecher sin do aa noch. Wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, kee Ahnung, wo ich starte muss, wo ich hin muss. Oh. Ich weeß ach gar net, wie viel Rüncher das jetzt ware. Mischt awwer eigentlich schun e paar gewest sin. So, der Trompetemeister, der kriegt's als erschtes ab. Och, hopp, ey. Warum explodiere die dann selwer? Uch, do fällt em doch wirklich nix mehr in, ey. Das is doch net normal, so was. Selbstmordattentäter, ey. Do kenn ich jo net viel krieche. Ich will gar net wisse, wie viel Seele das, Seele, wie viel Rune das jetzt ware. Also, wenn ich mir anguck, wie viel ich jetzt schon hab, mischte das hier eigentlich, kee Ahnung, schon 100.000 gewest sin oder so. Gut. So, stark. Geht unne ab. So. Gut. Ah, do bin ich ringang, genau. So, dann ging's do unne weiter. Den Shit han ich doch hundertprozentig geholt uff der Brüstung. So dumm, dass ich do vorbeilaafe, bin ich jetzt aa mol net. Ich han ewe gedacht, hä? Sin do mei Rune in de Eck? Ach, dabei war so Trottel, ey. Och, Leiche plündern, nemme mer mit. Do is nix. Do ware noch e paar, ne? Ja, wenn se Schild hon, is es einfach immer scheiße. Oh, fuck. Jo, do han ich nimmi dran gedacht, do war aa noch eener, ne? Gut. So, jetzt war links, glaab ich, in de Eck eener un rechts war, mään ich, aach eener. Dann dun mer se erscht rechts dene hole. Un dann hole mer links dene. da wieder deutlich mehr abgezoge, wie ich mir das vorgestellt hab. Ah, fuck. Was geht mit dem? Explodiert er jetzt wieder, oder wie is das? So, ich wollt eigentlich hier das Schwert einfach mol in zwei Hände nemme. Ja, dann kriegt der grad aa nochmol so e Ding ab. So. Stark. Ach, do war noch einer. Sehr schön. Gut. So, Alter, do muss ich mindestens mol 100 bis 120.000 gehat han, weil die schwierige Gegner han ich jetzt hier noch net emol gemacht. Gut. Emol ufgepumpt, nochmol ufgepumpt. Pumpemann. So. Halt so gsieh, scheener Distanzangriff, ne? Muss ma halt schon sahn. Un der unnerbricht de gegnerische Angriff. Awwer der dut schon aach viel Mana brauche, muss ma sahn, ne? Also ich han jetzt so e komplettes Mana-Fläschche für den eene Gegner gebraucht. Das is schon aach jetzt net unbedingt so, dass ich sahn dät, das is wenig. Was geht mit dem do unne ab? Ja, komm halt raus, do unne. Was willsch denn do unne? Kann ich nix werre. Kommt der jetzt e bissje näher oder wie is das? Jo, so ganz allmählich. Ah, ich hätt jetzt schon emol Bock, was auszuprobiere. Klappt das? Es werd schwierig, weil bis ich das Schwert jetzt gefunne han, das ich suche. Nemm ich das grad in zwee Hänn. Is er dann? Laaft er zurick? Geil. Nee, ach, der guckt awwer noch immer in mei Richtung, ne? Ach, shit. Nein! Wo is er dann jetzt wieder hänge geblibb? Ich han mer awwer mehr von dem Schwert erhofft, muss ich sahn. Das war jetzt net so geil, ne? Der Akkuschrauber des Todes, das war eher so. Ja, ich weiß net. Nochmol. Kann ich jetzt aa net. Nee, der macht immer, ne, so, und dann macht er den annere Schlitzer, der mich das quasi weiterführe, ne? Oder is es, wenn ich hier den Angriff mache? Nee. Ja, ne, das is halt den Angriff hier, den mich der weitermache. Und net mittedrin quasi wieder abbreche. Also, er bricht jetzt hier net mittedrin ab, awwer sag ich mol, der zwote Schwinger, der mischt so sin wie bei dem, wie heißt das Ding do nochmol? Hier, das Schüreise des Todes. Ne, wo er dann quasi so den Flammeteppich und das mischt er jetzt mit dem Ding do aa noch mache, hinnerher. So, pass uff. Shit. Oh. Nix gibt's. So. Ich weiß net, irgendwie. Ich hab noch net so de Durchblick, wann die Trottel do jetzt explodiere und wann net, wenn ich ehrlich bin. mein, theoretisch kennt mer jetzt hier die Abkürzung nemme. Will ich awwer eigentlich net. Weil wie soll ich dann saan? Dann han ich halt so e bissel das Problem, dass die mir dann uff eemol von hinne irgendwie ins Kreiz hupse. Nix. Alter, kannsch du jetzt vielleicht mol do druffschlaan? Guck mol, der hot sich gar net beeindrucke geloss dodevon, ne? Hot einfach weitergeguckt un gemacht. War e bissel komisch, oder? So, jetzt misst do eigentlich demnächst mei Rüncher leie. Dann kennt mer vielleicht die grad noch emol mitnemme. Fuck. Nee, was macht er dann jetzt? Uah. Gibt dann das, wenn's fertig is? Bleib nur in deinem Dunscht drin. Ich brauch ne net. Kannsch deine Dunscht selwer han. So. Ich weeß noch immer nicht, wo hier der Skarabäus is, ne? Annererseits muss ich sage, die Taktik, die hat eigentlich richtig geil funktioniert. Ajo. Ei, natürlich. Scharlachfäule direkt hinnerher. Jetzt hoscht se wieder beide. Ah ja, natürlich. Guck der's an. Blut, Scharlachfäule. Wie is er dann jetzt wieder so schnell von der Eck do rausgehupst komm? Wie hat dann das ewe gemacht? Jetzt sin die Rune natürlich mitte in dem Raum drin, ne? Das is natürlich doppelt ungünstig. So. So gfällt mer das nämlich. So misst das immer laafe. Was sin das dann für Arschlächelcher, du? Jetzt bräucht ich so Granat. Ey, Granat in Veru. Ach, wieder knappi Gschicht, ne? Ich mein, jetzt sieht mer do, ah ja gut, so knapp war das doch net, du hoscht doch noch 50 Prozent von deiner Energie gehat. Uff der annere Seit, wenn die mich jetzt noch emol treffe, dann werd mei Schlag unnerbroch, ja? Un dann setze se direkt noch eener her, dann bin ich dot. So. Gut. Was ma aa mo ausprobiere kennt, is, ne, wenn die so schlaan, dass ma dann so quasi um die drumherum geht. Awwer das geht in dem Spiel, glaub ich, nicht mehr so gut, wie das früher in dene Spiele mo ging. Der Donnerschlag, du, wenn ich dir vom Himmel ins Kreiz rin, ja, der bräucht mer net, der bräucht net zu sinn. Weil der sorgt dafür, dass do die Gegner drumherum alle gar wach werre, sozusagen. Aha, wo kommt der her? Ich seh awwer jetzt, wo de Skarabäus is, un das is so e roter Trottel, den ich net brauche. Stark. So, das is schun mol richtig schön geloff. Kenne mer nämlich hier komplett uffülle. Un dann gucke mer mol, wo do unne der anner rumhampelt. Stark. Das Schwert is schun aach geil, muss ich sage, weil das hat so richtig schön die Reichweite. Das dut dene quasi so direkt schön stunne. Ja, das is richtig schön. Find ich. Meines Erachtens. Ha, müsst hier net irgendwo noch so e paar Rune von mir rumleie? Jetzt mo. Hä? Ach, ich han die net gesieh do in dem Tippe. Ich han die net gesieh in dem Tippe do. Ja. Alter. So. Wow. Stopp. Spring weg. Wär fascht in die Buchs gang, das do, ey, awwer wirklich richtig in die Buchs. Okay, guck mol hier. Do unne hammer e Gegner. Ah, stopp. Das nemme mer mit. So. Ah, wahrscheinlich komme mer do jetzt owwe uf den annere Marktplatz, wenn mer hier rausgehe, hä? Oder wie is das? Ja, nee, awwer alle reißt dann, jo, is gut. Wow, fuck. Shit. Kenne mer do um die Eck gehe uf dem Baamstumpf do? Wie is dann das? Jo. Sunscht geht's jetzt awwer nimmi weiter. Wo is er? Is der runnergefall? Oder is der do aach de Baamstumpf hochgegange? Wahrscheinlich is er do runnergefall. Das werd ja schun sinn, wo der unne rumgehupst is. Bevor der jetzt glei wieder was schlappert und dann explodiert, du meine lieber, ne? Baldax. Aach net schlecht. Ja, okay, das misst machbar sinn. Gucke mer mol an. Ah jo, Armbrust wieder am Start. Noch. Ah, shit. So, gucke mer do mol gleich um die Eck. So, das nemm ich schun mol net schlecht. So. Stark. Gut. Ah jo, ei, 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 wo kommt der her? Gut, in die Richtung gehn mer jetzt erscht mol net. Ah jo, hopp, was will ich denn mache, ey, wenn se do mit ihre zwee riese Armbruschtdinger stehe. Ey, das hätt ich doch jetzt Luscht druff. So kennt ich runner, ne? Theoretisch. Ich hatt awwer do owwe jo aa noch dene eene Vorsprung, wo ich eigentlich aa mol noch gucke wollt. Ich meen, das wär hier gewes. Do wollt ich nämlich mol gucke. Is das hier der eene Ufzug, der net geht, wo mer ewe schun mol ware? Jo, wahrscheinlich. Ach, shit. Gut, schun gedacht, das wär irgendwie woannerscht der vielleicht oder so. Sunscht seh ich do jetzt nirgends Item uf irgendeem Vorsprung oder so, ne? Ja, ich weiß jetzt aa net, was ich jetzt so am beschte mache. Ich meen, wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, schun jetzt natürlich kee Luscht, do jetzt irgendwie abzunippele. Schwert des Getreuen, do hän mer jetzt aa schun widder zwee, drei devun, ne? Weiß ich jetzt wirklich net, wie mer das jetzt am gschickteste mache do hinne. Ich meen, die Alternative wär, dass mer do unne durchgehe, awwer do hab ich natürlich aa kee Luscht druff, ne? Wow, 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 wow. Ach, siehscht, do owwe sin aa noch zwee, die hab ich gar net gesieh. Shit. Nein! Wo bin ich denn do? Ja, jetzt kann ich natürlich jetzt erscht die Kart widder net ufmache. Is jetzt halt, na, es wär wahrscheinlich schun am beschte, wenn mer unne durchgeht, dann do hinne in de Eck die Leiter hoch, ne, dann kennt mer so e bissel von hinne komme. Fuck, das war knapp. Do hatt ich ehrlich gesagt net damit gerechnet, dass die hier, ne, so weit quasi schieße könne. So. Wo is jetzt das Drecksvieh von do unne? Das laaft hinne rum. Sin do zwee? Is do eens? Weiß mer jetzt awwer net, ne? Das is jetzt die Frag, ne? Wenn ich do vorgeh, schieße dann die uf mich, oder? Wupp. Alter, zappelt das do unne rum. Is scheiße, wie komm ich jetzt aus der Nummer widder raus? Was macht denn das? Alter! Wie is denn das do hochkomm? Fuck. Hau ab. Nein, net vergifte. Shit. Nein! Shit, wie komm ich denn aus der Nummer widder raus? Nee. Ich will net sterbe. Ich hab so viel fucking Rune jetzt. Ich will jetzt wirklich net sterbe. Was machsch denn jetzt? Komm, spring. Hol dir das Ding, du, dann du raus, du. Fuck, fuck, fuck. Nein, was mach ich denn jetzt? Is das jetzt immer das Gleiche? Sind das unterschiedliche? Komm, irgendwo e Leiter, irgendwas. Nee, nee. Nein! Als hätt e so Frotzding net gereicht. Nee, es müsse 50 sin, ey. Ach komm, du mer jetzt erscht mol dem ins Kreiz rin, Jan. Warum hab ich denn jetzt überhaupt den scheiß Zauberstab in der Hand? Warum tut denn der jetzt so schön lila? Da misst jo dann was Besonderes gewwe, ne? Gut, uff der anner Seit, ich weiß jetzt net, ne? Wenn mer jetzt do uffs Dach hupse, das hoch, das zu hoch. So. Alter, jetzt muscht du jetzt net aa noch anfange do unne. Jetzt mol ohne Scheiß. Mit dir hab ich noch überhaupt net gesproch. Jo, es reicht jetzt aa noch emol. Jetzt mol ohne Scheiß. So, die Frage is jetzt, wie komm ich hier am schnellste do runner, ohne dass ich mich jetzt wieder hier ufrege muss. Ich kann jetzt natürlich hier rüber hupse. Das bringt mir jetzt halt net so viel, ne? Geil wär's halt, wenn ich do quasi so hochhupse kennt, ne? Ihr Leit, wie war ich denn jetzt? Ah, wart emol, guck emol. Mer kennt hier so. Geil. Geil, geil, geil. Oh fuck. Wo geht's denn do anne? Sieht mer wieder so viel, ne? Sind das Stühl oder sind das, ja, das sind, glaub ich, Stühl. Ja, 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 ja. Aha. Das is der komische eine Raum, wo ewe die dumme Kristallkrieger drin ware. Fluch des Saatbeets. Ja, ja. Fluch is das so wirklich in dem Level, ey. Also ich hätt das geheert, ne? Awwer gut. Sahen's jo nur. Gut, die Frage is jetzt natürlich, sin das aa widder so Schneckviecher? Un die nächscht Frage is, was mach ich dann jetzt am gschickteste? Ich hätt jetzt, bevor ich gehe die kämpfe, vor allem weil die halt zu zweit sin, hätt ich ehrlich gesagt lieber mo zuerscht mei Rune widder. Un es nächschte is, wenn ich mei Rune widder hab, wissen er, was dann es nächschte is, was ich mache? Is noch e Dach, ne? Ja. Dann is es nächschte, was ich mache, mir... So wart ich net erscht, das mach ich direkt. So. Ja, vielleicht erwache die net, wenn ich leise bin und schleiche. Ja, hab ich schon gedacht. Spring doch, spring, spring doch, ich versteh das net. Ach, du bisch awwer ach so dumm, Andreas, ey. Du hättsch doch dann kenne wenigstens emol einfach durchrenne un dir die scheiß 200.000 Dinger hole un fertig. Un dann hättsch jo kenne druffgehe. Uch. Kinsch kotze, ey. Allee schon, was das für dumme Drecksviecher sin. Jo, weesche, das is es, weesche, die Das wär jetzt interessant gewest zu wisse, ob ich dort hinne, wenn ich jetzt dort hinne das Zeugs geholt hätt, ob ich dann die mei 200.000 Rune noch gekriet hätt, weil dort noch der Zweig war. Irgendwann laafe mer do vielleicht aa nochmol durch un du die nochmol alle gar verdruspele, awwer jetzt will ich eigentlich einfach nur do hinne dem de Arsch versohle. Alles annere is mer grad richtig egal. Un dann gibt der was mol uff, ja, wahrscheinlich gibt der glei 3000 Rune, ey. Dann kann ich dich echt mol so richtig uffrege. Also das mit dem Mohgs Speer kann ich an der Stell vergesse, do is er zu langsam davor. Was mich jetzt vielleicht mol noch interessiere wird, wär, wenn ich das Ding hier nemme, ob er das wenigstens das Teil stunt. Guck mol, das macht den noch net mol komplett kaputt, ey. Mir bringe uns jetzt unne mol in Sicherheit un do müsse mer uns natürlich aa noch modifierte Talisman umhänge. Dann gucke mer mol, was für eener mer do jetzt nemme. So, un zwar hier. Gegen nicht körperlichen Schaden. Erhöht die Lebenskraft deutlich. Das dann do owwe der Balge. Erhöht die Lebenskraft deutlich gegen die Effekte des Todes. Okay. Ja gut, aber das brauche mer jetzt net unbedingt, oder? Gegen nicht. Un was is gegen körperlichen Schaden? Hammer sowas? Ach. Magieschaden. Blitzschaden, is klar. Heiligschaden, is aa klar. Ja, aber nicht, ich hab halt, die mache körperlicher Schade, die Viecher, du, ne? Ja, kee Ahnung, ey. Ey, ich pack noch net emol eens von dene Viecher, do unne laafe 20 von dene rum. Doch, doch, Schiss is das doch. Deswege, emol angerutscht komm, fertig, tot. Tschüss. Ja gut, Giftschade mache se aa noch. Aber was will ich denn jetzt do mache? Also, mo ganz im Ernst. Hab ich jo eigentlich kee Chance. Hörsch du bald uff, do in dei Trompete rin zu blose, ey. Jo, explodier du nur. Un ich nemm mer noch mit. So, auf ein Neues. Jetzt, ich weeß jo aa net, was ich jetzt mache soll, du. Der Level, der nimmt mer die ganz Luscht an dem Spiel. Das muss ich jetzt fairerweise mol sage. Ich mein, mir wisse jetzt hier schun mol ganz gut, wie mer do runnerkomme. Ah, den, na ja, gut, den kenne mer losse. Aber jetzt, mir müsse do ja eigentlich emol durchlaafe, fer die Rune do zu hole. Ne? Ach, die hupst ja rei, du. Wenn er wenigstens, ne, bei dem Wegbeame de Fokus, also die Anvisiererei behalle wird, ne? Nee, do funktioniert das mit dem Anvisiere natürlich widder net, is natürlich klar, ne? Weil das is jo nur do devor do, die Leit zu verarsche un net die Leit zu helfe. In de ähnlichste Momente, wo mer dieses fucking Anvisiere wirklich mo gebrauche kennt, do funktioniert's net. Ey, kennt ich mich uffrege, ey. Gut, aber unser hier Schade, den mer do mache, der is gar net so verkehrt, find ich. Ja, Giftschade hot er natürlich aa widder am Start. Weescht, un danach, Un das is halt ach das Nächste, dass de in so beengte, beschissene Stelle hole se dann so Viecher raus. Wenigstens kenn ich de Weg mittlerweile, wie ich do runnerkomme. Awwer es werd nimmi lang dauere, do kommt do hinne der Depp, der explodiert mer dann widder vor de Nos. Un dann hot sich die Geschicht widder gess. So, do links runner. Jawohl. Dann do rechts rüwwer gehupst. Zack. Zack. Ja, eigentlich wär's jetzt halt ach widder am cleverschte, wenn ich zuerscht die Rune hole. Awwer die leie wahrscheinlich diesmol richtig scheiße. Ah, jo, leie se richtig scheiße. Jo, un ich gewwe 14 oder 15.000, 14,5 oder so, ey. Jetzt mol ohne Scheiß. Ich meen, das is net wenig, klar. Awwer jetzt vergleich mol das Drecksvieh mit do vorne dem eene Bossgegner, den mer hatte, bevor mer in diesen Teilabschnitt komm sin. Do muss mer doch jetzt mol fairerweise saan, dass die do Viecher so tausendmol nerviger un schwieriger sin. Was is das jetzt? Marikas Wundsiegel. Ja, von dene Dinger hab ich doch schon 20. Was für eens hab ich ausgerüstet? Das do. Radagon's Wundsiegel. Ja, kann ich das jetzt noch zusätzlich ausrüschte? Nemm ich mit. War schon e ganz geiles Item jetzt. Muss mer jetzt hier fairerweise saan, awwer muss ich mich halt durch de ganze Shit do unne durchkämpfe, ne? Do kam hier, glaub ich, aa irgendwo eener aus em Bode gehupst. Fuck. Ja, ich weeß jo aa net, was ich do jetzt noch mache soll. Wie soll ich denn do unne jemals durchkomme, ey? Jo, hoffentlich. Hauptsache, sie treffe mich net. Ach, do owwe ware hier die zwee Armbrustschütze, ne? So. Gehn mer do mol weiter. De Vorteil is jetzt natürlich, ja, is doch kee Vorteil. So, wo kommt er raus? Do hinne. Ah jo, die Gifttrottel is wieder am Start. Was willscht du mache halt, ne? Nix. Außerdem trink ich viel zu wenig. Also ich kann mer jetzt net helfe, awwer ich würd jetzt erschtens mol gern do unne emol durchstapfe. Un was ich aa noch saugern hätt, wär e Ort der Gnade do unne nochmol irgendwo. Ich geh mol davon aus, dass die Drecksviecher ach immer wieder komme. Es gibt ja ach so manche Gegner, die du do net nochmol komme. Ja, do wär's nämlich fascht schon wieder so weit gewes, ne? Ja. Was geht mit dir ab? Runner mit der. Fällt der runner, der kleine Trottel do. Ich hab irgendwie das Gefühl, er hätt aa schun mol schneller geschlaa irgendwie. Ich weeß aa net. So. Hupse mer do direkt runner. So. Stopp. Der hat was gedroppt. Ach, alle nur Bolze droppe, ey. Jetzt hätten se nix anneres als Bolze. Ich mein, Rune krieg ich do, ne? Alter. Vergiftet. Schun allewei, das wär fascht in die Buchs gang, das do. Un is noch so Giftding, ne? Ja, do müsse mer es aussitze. Do is jo aa noch irgendwo eener hochkomme, oder? Mir warte jetzt mol, bis de Giftschade weg is. Dann du mer hier uffülle. Do war aa irgendwo eener aus em Bode komm. Bin ich mer ziemlich sicher. Ja, do vorne, do is jo eh schun eener rumgeschlappt, ne? Ja, ich will jetzt net do rausgeh, nur hab ich zwee von dene am Hals. Ach, do war das schun mit dene Kristalltrottel. Fürstenrune. Das hört sich gut an. Nee, dene will ich han. Ja, komm, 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 komm. Spring, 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 spring. Schlabbertränkche. Noch eens. Spring. Ah jo, durch de Baum durch. Du doch eenfach irgendwann emol anfange zu schlage. Is jetzt natürlich die Frage, wie mer do jetzt wieder am gschickteste hinkomme, ne? Also de Weg werd jetzt mol de gleiche sin, klar. Die Frage, ob mer do links runner könne, halbwegs ordentlich. So, der Explosionsmeister, der soll ruhig explodiere. Interessant wär jetzt halt, ob die Drecksviecher wieder komme, awwer Tät ich jetzt mol sage, so sicher wie's Amen in de Kerch komme die wieder. Weil das Spiel will em jo richtig uff de Sack gehe, ne? Hier is net nur mit so bissje uff de Sack gehe gedu, das muss jo schon richtig weh due. Is natürlich die Frage, wie weit hinne liege mei Rüncher? Normal geht der jo ganz no hinne, ne? Ganz no hinne. Han ich gedacht. So, das is nämlich jetzt schon mol das Erschte. Was jetzt halt richtig geil wär, is, schlappt der do hinne rum. Wenn er jetzt nochmol davor komm wär, dann hätt er wieder gedreht, wär in die anner Richtung gang, dann hätt ich kenne von hinne rauskomme, hätt von hinne anfange. Ob er mir dene Gefalle nochmol macht? Vielleicht jetzt? Nee. Ich kenn net bleiwe, so, ich bleib mol do so e bissel uff der Eck stehe, da ich muss sehe, wie der do rumlaaft. Ach, jetzt kommt er uff emol doch wieder. Ha! Arschloch. So. Jetzt geh ich mol spaßeshalber nochmol in die anner Richtung gucke, ob die Drecksviecher wiederkomme, wenn ich sterbe. Oder ob die wegbleibe. So, un do war hier nämlich jo noch eens. Wart, hier war das irgendwo. Oder net? Spring doch weg. Alter, wo hängt der dann jetzt schon wieder? Ich versteh das net. Die ganz Mechanik, ey. Rolle trifft dich net, aber an jeder Eck bleibt er hänge. Gegner kenne durch Wänd schlan und du bleibst an jedem Kieselsteiche hänge. Also, so fällt em nichts mehr in. So. Wo kommt der raus? Der misst jetzt do irgendwo rauskomme, du. Ach, jetzt is er wieder vergiftet, der Trottel. Geisterlilie 9, ich mein, es gibt Schlimmeres, ne? Schlechteres. Tät ich sage, warte mer do mol e bissje. Da müsse mer halt doch noch do zu dene Drecksviecher do rin gehe, zu dene Metall-, nee, Kristalldinger. So, und zwar misst mer dann aber jo wieder am beschte. Wo hammer ne? Wo hammer ne? Wo hammer ne? Wo hammer ne? Zack, zack, zack. Wo is er? Wo is er? Wo is er? Hier. De Großstern raushole. So, warte mol, bis der do hinne nochmol umdreht. Dann gehn mer do rin. Un das Dumme is halt, dass es zwee sin, weescht? Ah, zwee. Jo, schee wär's gewes. Alter, ich versteh das nicht. Warum trifft denn der den jetzt net? Kommt der aa do raus vielleicht? Do misst ich net do hier drin in dem beengte Rotzding drin rumhupse. Un warum er die jetzt so net anvisiert hat, versteh ich halt aa widder net, ne? Ja, un Scharlachfäule. Das brauch ich widder. Naja, gut, was willscht halt mache? Is mir schon klar, dass das Drecksvieh jetzt widder kommt von hinne. Aber ich... Gut, an die Rune komme mer jetzt ruckzuck widder dran. Das is jetzt net das Thema. Sollt mer vielleicht vorher die Waffe nochmol wechsle. Aber es, was ich dann jetzt gege die scheiß Drecksviecher do mache soll, weeß ich jetzt aa widder net. Gege die Kristalldrecksdinger do. Gut, mei Rüncher, die müsst jetzt hier gleich links leie. Ja, es is halt, ne, die Frage, wahrscheinlich is vielleicht gar net, wär's, oder wär's wahrscheinlich gar net so dumm, wenn ich do vorne dene Fritz, wenn ich dene platt mache tät. Aus dem einfache Grund, dass ich hier abhaue kann, raus an die frische Luft. So. Jetzt is widder guter Rat teuer, ne? Am liebschte wär's mer jetzt so gsi, wenn ich die so bissje einzeln quasi so bissje raus hier hole kennt. Was is denn jetzt? Der is gestunt, kniet uffm Bode un ich sterbe. Fertig. Wahrscheinlich schun de Reißzweck uffm Bode geleet, wo er ringedreht is, ey. Ja, kee Ahnung. Ich meen, ma kann natürlich ach mol versuche mit den Kristalliner mit so nem Katana irgendwie, awwer do hammer ja schun festgestellt, ne? Kennt natürlich ach ausprobiere mit Mohgs Speer, so zu piekse, oder wie mir hier ach dene Flächeschade. Awwer Blutungsschade werd dene halt relativ egal sin, dene Kristalldinger, ne? Is jetzt widder guter Rat teuer, ne? Ich würd sage, mir hole uns mol zuerscht hier dene Shit. Versteckle mer uns hier in der Eck. So, dann versteckle mer uns do drin. Dann werd er jo hoffentlich gleich nochmol davor komme. Och, das sin so Drecksviecher, ey. Ich weiß net, irgendwie, do muss es doch irgendwie, kee Ahnung, wie soll ich dann sage, Möglichkeite gewwe, die in eem Schlag kaputt zu mache oder in zwee. So. Warte mer jetzt vielleicht, bis der Giftschade weg is. Uff der annere Seit, Giftschade käme jetzt eigentlich keener mehr dazu, ne? So, jetzt misst das Ding in zwee Hände nemme. Kommt der jetzt so naus, oder wie is das? Schloft der do drin, hä? Ach, jetzt tut er wieder gege die Wand schlan. Es is doch net mehr, dem is doch nicht mehr zu helfe, dem Kerl. Ah jo. Ach, wissen er, do hab ich jetzt wirklich kee Luscht druff. Hot er das jetzt wieder gesieh, wie er do wieder durch die Wand durchgeworf hot? Als wär's net schon schwer genug, ohne dass die durch die Wand schieße kenne. Spring weg. Du muscht jetzt so Schlabbertränk nemme. Noch eens. Ja, komm, noch eener oder so. Das war eener. Un von der Sort hab ich do drin noch mindestens zwee. Eigentlich tät ich sage, in jeder Eck vom Raum, do wäre es noch drei. Ja, un so is es nämlich aach. Ja, un warum kann ich jetzt bitte... Ah, jetzt geht's. Kann ich aa wieder, kee Hilf, kann ich aa net. Steht er dann aa noch so dumm an der Säul dran, das geht natürlich dann aa wieder net. Stark. Ich bin jetzt grad am Überlege, ob ich gege die vielleicht e Schild raushole soll, dass ich die so stunne kann. Aber. glaube, das funktioniert net so gut, wie ich mir das vorstelle. Dunkelschmiedstein der Stufe 9. So, das is jetzt wieder so, hier so, wie nennt man das? Frisbee-Typ? Ah, oder is das doch nur noch eener? Ich han doch ewe do noch eener gesieh. Bin ich jetzt bleed oder was? Weil awwer der so duschter do. Es scheint awwer jetzt de letschte zu sin, ne? Kann ich den jetzt äfach mol anvisiere, hä? So, un jetzt kann ich do mol die Bää in die Händ nemme. Kommt der jetzt so e bissje nogeloff? Is der zu bleed, do rauszulaafe, hä? Ah, nee, macht, ja, macht das Möbeljar kaputt. Dass er mehr Platz hat, das war schun mol gar net so dumm. Von dem. Jetzt dreht er sich im Kreis. Stark. Jetzt trifft der Kerl. Ja, komm. Komm schee do raus. Guck mol, do drauße an die frische Luft. Ich muss nur uffpasse, dass er net glei widder uff die Idee kummt, durch die Wand zu schmeiße. Der is halt viel fieser wie der annere, muss ich sage. Der is mir der Speertyp liewer. Weil der net so die Range-Attacke hat, ne? Ja. Direkt die Waff widder gewechselt, du. Net, dass ich widder jetzt irgendeem dabbische Soldat in die Händ laafe und dann dumm in die Wäsch gucke. Och, und das wär so Rotz, ey. Das is widder das, wo ich mich jetzt am meischte driwwer uffrege kennt. Ich mein, do hinne, der Dunkelschmiedestein, der war jo in Ordnung, awwer den hatt ich jo ach direkt gehatt. Awwer das do, das is jetzt widder die Leit verarscht. So. Egal. Die Frage is jetzt, ach, kommt do noch so Rotzvieh rausgesprungen? Hundertprozentig. Spätestens do in dem Innehof. Das is halt de Fall, ne? Das siehsch jo. Die Frage, sin mir schnell genug do hinner gerannt und die Leiter eruf? So. Jo, war's e Fall, ne? Gucken er's an, ohne das Rotzvieh. Is jetzt dot umgefall. Schad. Das wär jetzt so die Krönung gewes. Oh nee. Fuck. Das do is jo aa net besser. Ich hatt irgend... Jo. Hallo? Darfst du mich dumm... Ah ja, is mir schon klar. Guck do, wo... Welche in so ner Nisch drickt der mich rin und losst mich nimmi raus. Und das sind halt die Dinger, die derfte halt aus meiner Sicht einfach net passiere. Fertig. Aber is jetzt ach egal. Mir levele jetzt erscht mol uff. So, arkane Energie 39. Und stopp. Dann hier, Inventar. Fürstenrune, wie viel gibt die? 73.000, wie viel kriegen wir dazu? 50.000, na, das lohnt sich jo. So, und dann haben wir nämlich hier noch emol, ich glaub, die sind 35.000. Ja, die brauchen wir jo ach. Ach, nur 30.000, okay. Das reicht aber immer noch net. Das heißt, mir müssen hier noch... Hier, das war, glaub ich, 10.000. Genau. So, davon brauchen wir jetzt immer noch mindestens eins. So, und dann, ich glaub, wir sind bei 179 oder 180.000, ne? 176. Gut, das heißt aber, wenn wir jetzt noch ins Inventar gehe und die hier, die war, glaub ich, 5000. Und dann wird das reiche. So. Jetzt tun wir nämlich hier schön die arkane Energie uff fertig mache. Guck mal, Entdeckung bringt das ach. Bonus, okay. Is interessant, ne? So. Und jetzt hätt ich eigentlich schon Luscht, noch emol so e bissel durchzuhusche. Stopp. So, runner. Zack. Und zwar hier hinne in der Eck das Ding zu hole. Wenn mer das irgendwie hinkriegt. Da müsse mer aber wahrscheinlich vorher do hinne den Trottel kaputt mache, ne? Und wenn mer den kaputt han, den in dem Innenhof. Und dann misst mer owwe den dappische Baum ach noch kaputt mache, ne? Boah. Es is, weescht, das Schlimme is halt, dass der überhaupt net gestunt wird. Also ich hab jetzt quasi diese Schlagkombo, hab ich hier komplett durchgezogen, ne? Dass er dann wenigstens in seinem, oder sage mer mol, net gestunt wird, aber zumindest in seinem Schlag unterbroch wird. Ja, sonst hab ich hier überhaupt kee Chance. Also wirklich überhaupt kee Chance. Das sind jetzt, tät ich sagen, so die dümmste Gegner, das is so der dümmste Gegner in dem Spiel aus meiner Sicht. Schwieriger wie 50 Prozent von de Bossgegner. Und dann gibt der nur, also 14.000 Rune. Ich mein, 14.000 Rune, soll ich schon sagen, das is jetzt ach net nix, ne? Aber es is halt, find ich, schon insgesamt für de Schwierigkeitsgrad von dem Gegner e bissel dürftig. Han ich natürlich net druff geachtet, wie viel die Kristalltrottel do gewwe. Awwer die ware natürlich aach, ne? Wie soll ich dann sage? Gut. Wenn ich die jetzt mit ääm Schlag kaputt mache tät, tät sich das hier quasi zum Runefarme schon relativ gut lohne, ne? So, der kam jetzt hier irgendwo aus der Eck, ne? Gut. Stark. Jetzt hammer nämlich den ganze Shit hier. Jetzt, ah, wo kommt denn der her? Der do runnergehupst, hä? Ich wär dot gewes, wenn ich do runnergehupst wär. So, jetzt is natürlich die Geschicht folgende. Komm, do hinne das Ding hole mer uns morge noch. Guck mol, die hat aa was gedroppt. Is nämlich die Frage, wenn ich jetzt do die Leiter hochgeh, dann kenne die mich jo wahrscheinlich wieder mit ihre Katapulte beschieße, oder? Do müsse mer dann aach e Opferzweig, das hat sich gelohnt. Do misst mer jetzt halt dann ruckzuck gucke, dass mer do owwe in den Raum do drin komme, weil ich meen, das wär Raum gewes. So. Oh fuck. Ih, das is irgendwie annerscht, als ich mir das so direkt vorgestellt hat, muss ich fairerweise sagen. Han ich jetzt e bissel Glick gehat, ne? Do hatt ich jetzt uff mei blaue Balke net so werklich Acht druff gehat. Das hätt ach kenne widder bees in die Buchs gehe. Muss mer jetzt fairerweise dazu sage. Drauße hätt's jetzt eigentlich ach noch was gewwe kenne, ne? Wärmender Stein, jo, das, do weeß ich halt widder net, für was so Shit gut sin soll, ne? So, die Geschicht is jetzt folgende. Do owwe ware jo ach noch so Katapult-Trottel. Okay, die krieg ich awwer, die krieg ich. Wow, wo kommsch du her? Stark, so. Jetzt kenne mer hier schun mol den Rotz do insammle. So, un am liebschte tät ich jetzt das Katapult hier nemme un uff den annere do unne druff schieße. Das geht natürlich schun widder net, ne? Bin ich zu dumm dafür, für Katapult zu benutze. Was für eens hatte mer do? Shit, was für eens hatte mer do aus? Das do, ne? Gut. Asche des Soldaten des Haligbaums. Alla hopp. Asche-Dinger hän mer jetzt langsam genug, tät ich sage, ne? Ah, geil. Wart emol. Hier, pass uff. Alter, kann mer do ach riwwerhupse? Glaab ich jetzt net. Awwer hier kenne mer uff jede Fall rinhupse. Nein, kenne mer net. Shit. Oder hätte mer vielleicht gekonnt, wenn mer net so dumm gewes wäre. Ey, Schlag. Uno. Awwer theoretisch müsst jetzt unser Rune, müsst jetzt noch owwe sin. Das heißt, do müsst mer jetzt theoretisch einigermaße gut drankomme. Was natürlich e bissje doof is an der Geschicht is, jetzt is natürlich widder die Frage, wie komme mer dort jetzt widder hin, ohne hier großartig abzunibbele, sozusagen. Ja. Ich tät jo saan, mer kennt natürlich mol ausprobiere, do so e bissel durchzuhusche. Oder Huscher zu mache. Müsse mer jetzt natürlich warte, bis do hinne das Drecksvieh e bissel weiter weg is. Ja, awwer ich weeß net, wahrscheinlich is es schun besser, wenn mer ne kaputt mache vorher. So. Un jetzt de Mohgs Speer. Ach, wo kommst du dann jetzt her? Nee. Alter, jetzt werd's awwer langsam e bissje heftig, du. Wo komme die dann jetzt her? Also ich mein, wo die herkomme, is mir schun klar, awwer die ware doch die ganz Zeit do owwe in dem Räumche drin un jetzt sin se uff emol do drauße. Oder is das do, weil ich den annere Trompetemeeschter net kaputt gemacht hab? Awwer ich würd sage, die sin e bissje weit weg für Trompetche. Der Raum, der is schun aach so e bissje verdächtig, find ich, ne? So. Ach, do owwe druff, do werd wahrscheinlich aach noch. Ah, das is, jo, das is die Zwischeebene do, genau, jo. Na ja, klar. So, jetzt pass uff. Hier, de erschte. Also, der is jo schun e bissje dumm, ne? Jetzt han ich den erschte anvisiert, han e Schritt vorgemacht un dann meent er, er misst ganz do unne ene anvisiere. Das is jo schun e bissje bleed vun dem, oder net? Oder sieh nur ich das als bleed an? Kann ich mir eigentlich net vorstelle, dass nur ich das als bleed ansiehe. So. Un hundertprozentig kann mer den Sprung do packe. Natürlich kann mer den packe. Ich will mich hier eigentlich jetzt net beschwere, ne? Awwer ich hätt schun ganz gern jetzt noch emol so Ort der Gnade am Start. Just saying. Aha. Gut. Ich will mich jetzt fascht nimmi beschwere, awwer nur fascht. Weil is die Frage, Was is denn jetzt? Also warum bin ich jetzt gestorb? Kann mir das eener erkläre? Vermutlich eher net. Ich mein, ich hatt jetzt ewe nur noch wenig Energie, das is mir schun bewuscht, ne? Kee Ding. Awwer der hat jo quasi gar net bei mir irgendwie in de Näh gewes, ne? Schun widder? Is das der Dunscht oder was? Scharlachfäule? Ja gut, dann müsse mer das vielleicht jetzt gleich mol annerscht mache. Dann tät ich sage, geh mer hin. Mache das genauso wie ewe. Nur e bissje cleverer, indem mer das nur eemol, zweemol mache un dann springe mer weg. So. Ja, kenne mer jetzt nämlich hier mol Schlabbertränkche rin pfeife. Was meent dann, wie groß is dann die Wahrscheinlichkeit, dass der jetzt für immer und ewig so weitermacht? Ach du, weescht was, uff dich hab ich aa kee Bock. Ich tät jetzt sogar mo ausprobiere, wie das is, wenn ich jetzt das Ding hier nemme. Ja, das funktioniert jo aa net. Awwer der Trottel kommt jetzt rin. Alter. Wenn er das jetzt widder gesieh, wie er do widder durch die Wand geschlaa hat. Energiebalge hat ja aa keener mehr, oder wie is das, hä? Wie is dann der Trottel jetzt do rinkomm? Kann mer das jetzt mol noch eener verzähle? Jesses, nee. Das koscht Nerve, ey. Awwer net so knapp. Ah. Ah, nee, die Leiter, do bin ich ewe runnerkomm, ne? Was is dann das jetzt widder für Range gewes, ne? Von dem Dabbelspeer. Das muss einfach e bissje weiter sin, die Range, du. Ich will den jetzt kaputt mache. Fertig. Er hat's halt verdient, zu sterbe. Kann ich dann do hochgehe? Un warum is dann do jetzt eigentlich widder so viel Scharlachfäule am Start? Gibt's do eigentlich aa e Grund dafür? Is es vielleicht geschickter, wenn ich net de Mohgs Speer nemme, sondern mei hier, weil das irgendwie e bissje schneller is, so im Ausführe von der Aktione. Wo kam der jetzt her? Hat er sich do jetzt aa widder aus der Wand rausgebeamt oder was, hä? Is vielleicht net schlecht, wenn mer de Mohgs Speer nemme. Fer so initial einfach mo Hallo zu sahn. Un dann fer alles Weitere Der war mir sympathischer, als er noch net do rinkomm is, wenn ich ganz ehrlich bin. Dieser Scharlachfäule-Rotz, den er do verblost, der is halt aa nervig, ne? Weil do kann ich halt net angreife. Also ich muss jetzt sage, gefühlt mit dem Mohgs Speer is es doch schon besser, weil der zieht dann schon relativ viel ab. Eemol. Zweemol. Gut, ich will nix sage, awwer do runner derf der eigentlich normal net komme, ne? Nein! Ja, awwer nein! Kommt der jetzt noch emol? Bleibt der jetzt weg? Ne? Gibt's jo manchmol solche un solche. Also wann do was zutrifft, das weeß ich halt zumindeschtens aach immer net. So, das is jetzt natürlich bleed, weil ich jetzt do owwe die zwee Trottel noch stehe han. Misst ich eigentlich zuerscht do hochgehe, misst die zwee Bogeschütze do owwe wegmache. Oder Katapultschütze, wie auch immer. Un misst dann runnergehe, unne die zwee kaputt mache, damit ich mir owwe dieses Item hole kann. Es is die Frage, ob das überhaupt so klappt, weil ich jetzt natürlich hier so direkt net, nee, das werd wohl nix gewwe, das do, ne? Das is zu hoch. Ja. Ach, jetzt schieße se doch. Ewe han se jo aa net geschoss. Kennte sich aa mol entscheide. So. Jetzt hammer noch e Item, was mer uns irgendwie organisiere müsste. Shit. Ich weeß jetzt natürlich leider net, ob mer hier unne net noch vielleicht irgendwas so e bissje liege losse han. Awwer was mer jetzt mache, is Folgendes. Mir gehn jetzt hin. Nemme hier so 12er Rühnche, das sin, glaab ich, 10.000. Ah, nur 7,5. Dann nemme mer noch 5000er. So. Un dann mache mer noch e Levelche. Ja, solle mer mol Glaube mache? Ja, ich weeß net. Ah, ich weeß halt wirklich net, ne? Wahrscheinlich wär's ach gar net so dumm, wenn mer irgendwann mol so e bissje neu verteile würde, ne? So. Jetzt will ich do noch emol wenigstens mol so um die Eck gucke, dass ich mol so ungefähr weeß, was do noch so abgeht. Ah jo, guck der se an, wie se do hocket. Tick, Trick und Track. Ich will jetzt einfach am liebschte jetzt Granate runnerschmeiße. Fertig. Gut, ich han jetzt net viel zu verliere, das heeßt, was ich zumindeschtens mol ausprobiere kennt. Jo, das is so, wie ich mir das gedacht han, das bringt nix, ne? Wahrscheinlich wär's noch am beschte und einfachste, wenn ich hingeh würd. Moment, wo hammer's? Wo hammer's? Wo hammer's? Weiter owwe, weiter owwe. Wahrscheinlich wär's noch mit so am beschte, wenn mer hingehe tät un tät einfach do schlafe un versuche, das Ding zu hole, bevor se em uff de Sack gehe. Fäulnis Kristallschwert. Also schlecht anheere tut sich das net, ne? Is das dann quasi e Schwert, das Fäulnis verteilt? Ja, un wo gehört das dazu? Löst leichte Scharlachfäule aus. Is ja eigentlich schon mal ganz geil. Stärke D, Weisheit D, Geschicklichkeit E. Die Skalierung is natürlich jetzt net so, wie soll ich denn sagen, umwerfend. Is e normales Schwert, ne? Gerades Schwert. Aber eigentlich ganz geil, ne? Weil e Schwert, das Scharlachfäule auslöst, das hatt ich mir irgendwie schon gewünscht. Zum Beispiel, als ich gege de Mohg gekämpft hab. Is jetzt aber aa schon wieder saunervig, dass du wieder an drei verschiedene Stelle rumlaafe muscht un kannscht. So is aa Fall, oder? Scheinbar net. Kann mer do irgendwie do hoch? Gibt's do dann was? Schad, do hän se jetzt wieder was leie geloss, ne? Gut, dann müsse mer jo scheinbar do raus. Un dann sin mer quasi unne. Also, wenn ich jetzt ehrlich bin. Oh fuck, das is en neuer Gegner. Ah, nee, doch net. Das is so Kellerassel, ne? Ah jo, Scharlachfäule hol mer wieder am, wo is er dann anne? Wie is denn der so schnell do annekomm? Kann der sich aach beame? Uff dieses Scharlachfäule-Rotz hätt ich jetzt natürlich kenne wieder verzichte. Was mer natürlich mache kenne, is Folgendes. Bewahrende Globuli, du mer mo fünf Stick mache. So, kenne mer aa mo fünf Stick mache. So, un do, was mer dann außerdem mo noch mache kennt, nee. Gut, hier war meines Wissens kee Gegner am Start. Sondern hier muss ich lediglich uffpasse, dass ich net aus Versehen de Abgang mache. Tschüss. Ja, wie, un do owwe gebt's nix, oder was, hä? Doch dann aa Scheißdreck. Och, 's hot jo kee Wert. Laaft do aa noch rund, huch, kann ich mer aa noch die Schubsohle beim Laafe, ey. So. Oder der Shit, den gibt's do halt überall, ne? Kann ich denn do insammle? Do war doch ewe Symbol zum Insammle. Ach, wahrscheinlich auch die Schmetterlinge, hä? Kennt ach e Drache sin do in de Mitte, ne? Awwer wahrscheinlich is es e Steen. Geschicht is jetzt halt. Erschtens, wo misse mer dort hin? Un zweitens, wie komme mer dort schnell hin? Ohne dabei druff zu gehe vielleicht. Ich mein, jetzt hammer halt die Scharlachfäule am Start. Jetzt is es dann halt ach egal, ne? Muss nur uffpasse, dass ich mein Lebensbalke net aus de Auge verliere. Die Drecksviecher sin halt ach nervig, ne? Un der Ort der Gnade is mir jetzt eigentlich ach schun widder zu weit weg, ne? Weil do unne der dappische Scharlachfäule-See, der is jo quasi ach widder do dafür gedacht, dir so uff de Sack zu gehe, dass du sterbe duscht, ne? Kannsch net schnell laafe, kriegsch Scharlachfäule. Genau. Die kenne Distanzangriffe mache. Die kenne hupse wie junger Gott, ne? Irgendwie so richtig im Schlag unnerbreche losse sich ach net unheimlich gern. Also es is halt jetzt schun widder richtig scheiße. Das kann mer jetzt halt ach net mehr schön redde, ne? So, ne, leise widder dem anner genau vor de Schnuss, ne? So, jetzt hascht du widder Scharlachfäule am Start. Alter, wo kommt dann der jetzt widder her, du, hä? Un wo is er denn jetzt? Oh, dann nemme mer mol so e Ding, dass mer do mol Ruh han. Sehsch, un dann uffgebaut hot sich das hier ruckzuck, dieses Scharlachfäule-Mist do. Awwer abgebaut. Abbaue dauert 30 Johr. Is er noch zu bleed, fer do hochzuhupse? Ah jo, guck der's an. Er kennt jetzt sage, is die Leit verarscht. Alter, es reicht doch jetzt ach noch emol. Hon se's widder gefingert, do widder. Dann halt net. Ich hätt springe solle. So, awwer nuff do, hopp. Un dann kann ich jo die Schmetterlingcher do hole. Wo is noch Schmetterling? Ah jo, natürlich. Un wie ich do jetzt rauskomme? Ah ja, natürlich. Wie ich do jetzt nochmol rauskomme aus dem Schiff? Ach, hopp. Wie ich aus dem Shit jetzt widder rauskomme, verzählt mer natürlich ach widder keener, ne? Weil do komm ich jo jetzt net hoch, oder? Höchstens do vorne bei dene Steencher uff de Klipp, dass ich do irgendwie so hochhupse kennt. Das kennt gehe. Sieht awwer eigentlich net so aus, als wär das so devor gedacht. Gut, was jetzt an der Stell vielleicht gar net so dumm wär, wär, wenn mer hier irgendwie so was hier nemme tät, wo dann irgendwie gege Scharlachfäule aa was hilft. Weil halt die Frage, was, ne? Blitzschades. Gegen nicht körperlichen Schaden. Das heißt, das Ding hier wär jo quasi dann gut geeignet, oder? Das Ding misst eigentlich ganz gut geeignet sin. Ja, ich glaab, das is so e bissel langsamer is es. Ja, mir warte mol ab. Ja, um die Eck schieße kann der aach. Gut zu wisse. Ich mein, das is zwar gut, dass er um die Eck schieße kann, das Problem is, es hilft uns jetzt insofern nix, oder zumindest net so viel, weil jo halt, ne? Guck mol, jetzt kann ich jo eigentlich aa rolle, jetzt spielt's jo aa kee Roll meh. Jetzt kann ich jo aa rolle, jetzt spielt's jo aa kee Roll meh. Is aa net schlecht, ne? So. Jetzt kann ich mir do nochmol die Globuli rinpfeife. So. Okay. Also, jetzt müsse mir wohl hier druff springe. Hier rüberlaufe. Un hier uff de nächste Baumstumpf springe. Ajo. So, wo hat er geschoss? Muss hier jetzt do owwe irgendwo gewes sin. Gut, driwwe muss ich aa noch irgendwie hinkomme, ne? Jo, tschüss. Ach, wie hat er denn das jetzt wieder gemacht? Ohne zu wisse, wo ich bin, einfach mol abgedrickt, ne? Ah, jetzt hab ich mei Dinger net mitgenommen. Ah, kann ich jetzt mich schon wieder uffrege. Komm, jetzt kann ich ja wieder hupse do. Jetzt is es aa egal. Nee, weh, do kennt jetzt aa werklich dann werklich aa noch emol so dummer Ort der Gnade komme. Oh fuck. Fascht wär's in die Hos gang. So. Ich tu jedes Mol in die falsch Richtung rolle, also mit dem Mausrad für die Waff zu wechsle. Ja. Und genau das sind so die Dinge in dem Spiel, ne? Genau das sind so die Dinge. Wenn ich jetzt so e Passage mache, dann muss ich doch dafür sorge, dass die Steuerung so is, dass ich dort halbwegs ordentlich durchkomme kann. Aber nö. Brauche mer net. Steuerung wird überbewertet. Kannsch ruhig sterbe. Macht dir gar nix, ne? Jetzt kommt do unne wieder de Um-die-Eck-Schießer. So, das Gute is, wenn mer jetzt hier mol so hupse, dann komme mer vielleicht schon do e bissje vorwärts. Pfeift der den Shit do rin jetzt? Komm, jetzt kann ich jo eigentlich aa rolle. Jetzt hol ich jo eh die Scheiße an de Schuh hänge. Ja, wenn du schon die Scheiße ringedreht bisch, brauchsch du aa nicht mehr uffzupasse, dass du net nochmol rindrehsch. Gut. Die tät ich mir jetzt gern hole. So. Hey, do hän se aa e dünner Baumstamm angemacht, ne? Hätt ich aa kenne breiter oder normal dicker, wie auch immer, hinmache. Gut. Nix. Nix. Schad. Ja, jetzt geht's in die Katakombe, das werd jo aa net besser. Ich will gar net wisse, was jetzt gleich wieder für e Rotz hochgehuckst kommt. Oder runner, je nachdem. Gut. Was mir jetzt dann mol noch mache, wär Folgendes. Mir nemme do die Festerune. Und hier, ich glaub, ne, 7,5, net 5000, ne? Ah, das reicht aber net. Müsse mer noch e Fünfer nemme. So. Dann kenne mir hier nämlich nochmol Levelche uffsteige. Und zwar hier. Ach, do fehlen noch 1000. Langsam werd's aber deier. Muss ich noch e 5000er nemme. So. Jetzt aber. Dann mache mer dann hier mol uff 9. Und das ännert gar nix, ne? Oder sieh ich das jetzt falsch? Gut. Jetzt gucke mer mol, wo mer sin. Alter, wenn ich mir jetzt vorstelle, mir müsse hier noch die ganze hier raus, ne, hier raus, do raus, do raus, do raus, ne, hier raus. Wenn ich mir vorstelle, do, ne, wenn ich vorstelle, dass mir das noch alles mache müsse. Alter Schwede. Das mache mer aber nimmi heit. Mir gucke jetzt mol noch, ob mer do schön die Aussicht han. Ja. Ja gut, is die Frage, ob mer dann überhaupt dort hinnerkomme, ne? Sieht jetzt uff de erschte Blick net so aus. Jo, es spielt jetzt aber ach kee Roll, weil für heit reicht das jetzt noch emol. So, das do war's für heit noch emol. Und ich kann eich sage, das do Gebiet, das raubt mir de letzte Nerv. Das is das schlimmste Gebiet, in dem ich bisher war in Elden Ring. Schmale Ästcher, dumme Gegner, die ääne runnerschubse, Scharlachfäule, die komische Viecher mit ihre 1000 Arme. Also Spaß macht das do keener. Aber mir müsse uns do durchquäle. Gibt's bestimmt ach noch e paar schöne Items. E paar hammer ja ach schon ingesammelt. Und vielleicht macht's eich ja ach Spaß zu sehe, wie ich leide, wie ich sterbe, wie ich mich uffrege, wie ich fast die Maus in de Bildschirm schmeiße, ne? Von doher hoff ich, ihr hattet e bissje Spaß. Bitte gebt mir ein Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.